Assalamualaikum. Aiko lai kami bawakan mama kasih curito balerong cie. Sabana padek mak. Isinya mengisahkan parasayan si Maragigiah di perantauan. Apa? Bana perjuangan Maragigiah na memang gigih sejak diribu Gigiah juo tibu di rantau. Ayo bedanya sampai sudah kuah. Baru jale. Aiko. Assalamualaikum. Aiko lai kami bawakan mama kasih curito balerong cie. Sabana padek mak. Isinya mengisahkan parasayan si Maragigiah di perantauan. Apa? Sebenarnya mak, pajawakku karantau cuma membawa tenju gadang. Tapi Gigiah, aiko kelebihannya mak. Jo tenju gadang itulah nasib dilalahmu. Sehingga tunggang balik gali sopeso dalam mencarikan parit tabarisi pungguang tabasau di negara orang. Ibu, bahaya mak, sajak dari Padang, Medan, Jambi, lapih ke Pagar Alam, Kaloncek ke Lampuang, kemudian meranangi Selat Sunda, bertundo-tundo ke Kota Bandung, sampai kemudian Pasadai di Jakarta. Nah, bana perjuangan Maragigiah na memang gigih sejak diribu Gigiah juo tibu di rantau. Ayo bedanya sampai sudah kuah. Baru jale. Aiko. Iko barangnya mak. Oh yo, hampir lupa. Pasan pengarangnya angku yus ketuk perpati ya. Kata beliau, isi curitoko 70% asli dari Pangkah. Salabiahnya bumbu pemasak kantang jebunci kincu gulai. Iyo malumlah keraja orang Malapau namanya gue. Bakal lama. Nah, kita lama. Selamat mendengarkan. Bismillahirrahmanirrahim. Ambo awali kisah nangko sangke bujang mudo memangke. Sadang daun licin baminyak pucuk rimbun rampak maurai. Sadang bungo mengarang putiak baduyun babilang tangkai. Masonyo menjalang tahun 60-ah, tapeknyo di tahun 58. Waktu itu ambo nang sadang di SGB, kuartal pertama kelas 3. SGB setingkek jo SMP sekolah guru tingkek bawah. Kok lai sampai taman iswa jadi guru sekolah rakyat SD caro kininya. Nyampang ko abih ikatan dinas buliah menyambung ke SGA. 3 tahun lamo di sinan maja puluh di SGB bisa di SMEK atau SMP. Kalau dibanding dia agak-agak lama sekolah masuk itu. SPP umpama perai. Buku dapet pena diagih buku cetak dipasalangi dawai tinggal mengisi saja. Apalagi na SGB, mungkin tercangang kemanakan mendengar murid dapat gaji subsidi basurang kini. Syaratnya namuh jadi guru. Iyo sabana lama masuk jo kami sangkit Pak Yamin jadi mentari entah pabilo tarulangnya. Tapi kalau dicaliak pada umur SD dululah kasa-kasa mungkin sepangke SMP kini. Apalah sebab dia itu karena ukuran masuk sekolah tidak melihat pada umur doh. Tapi nak menjadi rukun jusarai panjang pendek tangan si anak ukuran kepala calon murid. Kalau dijujuang tangan nang suok lah taresek telingo kida diterima jadi murid baru. Santano sampai umur 10 alun jo dapat telingo alamat ditulak disuruh pulang. Baik itu cara orang siswa. Nanambo umur 9 masuk SD. Itulah sebab karenanya kawan-kawan di kelas 5 lah terbilang anak remaja. Nah laki-laki lah membayang sunyi di bibir suara bermulai parau pacah. Kok basobok selisih jalan nampak nang kami kuning kuah 2 kali maulang maduk cukup ketiga bakal luahkan. Pihak kepadonan pedusilah nyato buki lurahnya. Panggalak penggigit bibir penyela maduk tak jadi patang pagi gilo basegeh paniang lah kacau di buihnya. Namun menyapu alun barani konon pacaran barang kini bapomle istilah kami. Kaguru haromat bana, maiso alula pandai, baju bebas sepatu indak tas joranse lalu nado berjalan kaki pulang pai. Setentang kalian jemewah, iyo kau kalahlah kami, jauh lagaknya anak TK dibanding SMA tempo dulu.
Dijakui kisah kepangka babaliak ke tahun 58 semasa duduk di SGB. Lah tabayang dia ngenangan talukih di kiro-kiro, adang menjadi buah mimpi raso tagak di muka kalas jadi guru sekolah raya. Babaju putih panjang langan, pena parkir dua sepasang pesisi di saku kida. Sarawa pintolon siskin bambu, sandiang nyoba mata padang sega licin membalah banak. Di sekolah dihormat dimuliakan, murid-murid memanggil pak tiok basuo dapat salam juang gua sajo babaleh. Di masyarakat pun disagani tua muda bangku guru. Narando rajin menyapu nang gadih menciluk pandang awak kalengah ni menjadi. Tibo dialek berduduk kan diapik labai je pengulu. Di surau tampek tersedio duduk di sah palimuko. Gotong royong takkan nilai, kok kunun rundo jago malam bangku guru ndak boleh satu. Awak pun mulai tahan santiang, mengecek agak pamaha berjalan pantang menaku alah jarang duduk di lapau. Dalam berundiang jarang lain apulai juali murid banyak langguak dari tutua Sarawak bahkan tiap juga. Pendeknya banjuang namo di nagari gadang diamba orang banyak, ba itu bahasanya kedudukan martabat guru masa itu. Setahun lagi kejadi guru masuk nanindak lamu bana rasu di bibia tepi cawan. Saibarat orang babue, padi lah masak bilang tangkai mengunyang ba amehurai intayan pipi dari jauh. Kok pulang padi di sawah, kini lah masuk ketikonyo biang tabuak gantiang keputuh bau bek jadiah salamoko. Tapi dek mujua sepanjang hari malang sekijak mato Tuhan babue sakandaknya. Indak disangko dia agak-agak tibo lah bala je musibah. Dek ulah hujan di ulu datang galodo wayabah mahalau sugalo nan di baruah. Sawah larato je pamatang padi disiliah dek karekel serumpun naramput tasiso. Apo katenggang rambat tahun duduk tepulai teh tunggu kasiak je batu di rato itu. Angkuan guru sanak penangan. Adopun dan di muka suik je galodo, cakak sekandang semua awak antara pusat je daerah ialah parang PRRI. Kalam bakabut Minangkabau baguncang sandi Marapi gamuruah batang sinama mahampeh pembak pantai barat. Tepanggang ngelerang anak Minang. Ulama tagak juga tubah ayat jihad fisabilillah hadis sahih berapi-api. Ninik mamak membangkit tambo di kambang riwayat Cindo Mato dibaca sejarah membonjol parang kamang parang menggopo. Jadi pandai gilo mahatur menyusun parik japagaran. To kanduang je nasi bungkuih dan gaek takun je doa mantu asimat babagikan. Apulai pihak pemuda, dia pareman anak sekolah semua balatiah je tantara menyandang bagi aja basoka. Nanambo masuk di TP mak bagabuang ke dalam kompi singgalang Marapi benamokan. Salamai tinggal OSGB lalu sanang lakau harapan jadi guru tak mungkin lagi. Joko disimak jalan sejarah putaran tarikh di riwayat. Rupanya dalam setiap perjuangan pemimpinku laiannya kamba. Duo sepasang setimbalan surang bagak dan surang cadia. Saibarat anjing paburu. Sagandiang mencari jajak saton dan menapak baun samu tualang dalam rimbu. Tapi lah kasipai kagaliknya. Sesudah buruan lama matah silang tibo selisih datang bercakap dia tebangkai. Dan bagak rauk menggadang dan sabah balik ke kandang salah hendak terdengalai. Ba itu menimpu tanah Mesir. Nasir naik Najib Asisya. Di India Nehru pihak nama nang ali jinah mencari lain. Di Tiongkok Mao Zedong memacik tampuak Sun Yat-sen dalam tiang ke Taiwan. Di Vietnam Ho Chi Minh nama dapat tuah baudai hilang tak tentu. Di Siko Soekarno menjenjang tangkai. Pak Hatta mundur taratur punah lalambang Dewi Tunggal. Kini beliau jalan surang. Kamudi di tangan awak haluan di tangan kida awak kapten awak engkodoh jadi kalasi awak ju. Maka olianglah kapan negara itu. DPR lalu dibubarkan. Jo PKI nya bagalintin pembangunan barek sabalah. Bareh maha duit pun susah rakyat lakanyang dek pidato warok diumbuak-umbuak janji. Dek rata lenyato baparinggo oliang baraso mengaramkan. Bagolak lah orang di daerah jago harimau sampai lima. Ex-resimen Dewan Banteng dihimpun disusun balik di bawah komando Ahmad Hussein. Membalih kawan di utara lalu terbantu Dewan Gajah Kolonel Simbolon komandannya. Salah tanda tinggal diam Mayor Nawawi menggaregak tagak pulau Dewan Garuda.
Tigo dewan bapadu padan licin lah jalan ke Sungai Dareh di Sinan barumbiang pakai. Kato putih paham sebulek dapet sekongan kedek pandai, mako tagaklah bangunan baru tanggenga rumah di Batawi. Itulah inyo PRRI. Indaklah lamu antaronyo mairiang pulau permesta di tanah Manado Sulawesi kawilarang samangnya. Membaca galagat jokarena tampan kacabuah di galanggang, cameh juaro tengah balai lalu mahariak mantam tanah. Pilih cie antara dua, menyerah atau bercakap. Kalua perintah ultimatum 3 hari masuk berpikir aku indak naik balampayan. Pendek kato singkit curito mak pacah lah cakap semua awak lagu sekandang berunsana. 3 tahun lagu jelego surang gagah dan surang gigih alek ibu bertukar-tukar pangka menjamu di besoka. Ganti hampeh mahampehkan, cido mencido di nalangang kaja bakaja di nalapang laia jabatin berkecatak. Badari tiang rumah gadang meranggang pasang rasuak tagajai sambungan param sebab dia gampo dan sadaro. Di siko taisak tengih bunukan bang maratuk datuk nombor 2 mendanga ulah rang di dunia. Kabah aju. Kasudahannya di Sinan bertambah lasua di siko sama kilusua. Urang seso awak laleso kawan payah lawan tarangah. Maka turun pitunjuk nang kuaso damai juo kasudahannya. Rampadang menyibadang dikumpa-kumpa dilipek lalu dipetigo jokok dirantang nama panjang kemak elok dipuntan anu singkek sekiro ke pegunung. Setantang didiri badan nambo, salamu tualang dalam rimbo jadi rang luar istilahnya, berbagai ragam ditangguangkan sama banyak suka aja suko. Indak dibaca pengalaman, indak disingkok parasayan disimpan jadi kenangan. Nan syukur umualai berpanjangkan. Maka di ujung tahun 60 kami sebondong balik pulang demi kembali ke pangkuannya Ibu Pertiwi, itu istilah populernya. Sesudah melapor ke komandan selesai pulau sekarang ambo berpisah je kawan-kawan basalam je lawan. Kini parang babadia lah balipek, parang nembaru lama nanti. Ikulah sebana peperangan di medan nasib peruntuangan. Berjuang melawan diri. Sampai pulau datang panggilan. Iyo kembali ke pangkuan tanah pekuburan untuk melapor ke komandan. Yaitu Tuhan. Sapantun batandiang bola, kamilah main bakuampeh. Kaja kian lalah kemari opor kida buang kasuuk maharak bola kagolawan. Baru sesipak 2 sipak bola disamun rang di muko, adang dicilok dari sampiang jo kawan barabu ijo. Padahal musuh barek kuluk tanamo lah hacuk main di turnamen juara pun baulang kali. Cokijang capek larinya bak kabui makanan kaki. Bek hebat kipernya santiang galandang tangah babahayo konon pulau sayok kirinya. Tiok cacah cadangan turunan senior lah 10. Rupunya bun PSSI mah. Nanawak batandiang ikulah baru. Kaus balang saragam mindak sipatu lungga sampi latihan baru kepatang belaut simbekjo. Tapi dek main di kandang awak sorak penonton nama nolong. Maku tabu 2 sumangit masuk itu silih berganti penyerangan nacok tagagau supporternya. Kini wasit mengambang tangan jam mabih kutiko sampai piliwit panjang laba bunyi. Main nimbang skornya podo manang mindak kalah pun tido salam basalam di lapangan urang meransua pulang jo. Alhamdulillah. Maka suruhlah pinang ketampuannya siriah labaliak kagagangnya ambo bararak pulang kampung siko teman uang badan diri. Tak kalau rumah batinggakan 3 tahun musim latih. Karambia sedang memacah lidih kini berbuah mudo-mudo. Cangkeh diparak lama ngupu palo lapatu diturunkan 2 kali ke bawah beranak. Malu rasunya anak mandeh 3 tahun memuat tabuang hilanglah gunung salamoto. Niat punah cito tak ubua ke sekolah tak mengkilai menggalih bapoko indak kamala untuang ka di bawah. Sesudah dino dipikirkan dikaji ditimbang-timbang tibolah niat nak merantau. Izin ada pek dari mandeh dibari sekadar rongkuh dibungkuh nasi jodaun. Lalu ditumpang oto harmoni menuju ranah Bukit Tinggi Padang tujuan sabananya. Mamak kalai ya dosinan tinggalnya dia lang laweh beliau menggalih gado-gado. Dek bule hati dari rumah muka buah doa mendehkan duang lai disambut bayak saja. Dia giah gerobak ciek pokok mintuo menyalangi. Pagi-pagi hari Senayan selesai sembahyang subuh.
mulai na matah dimasakkan patut digiliang bumbunya mamak masiangkan. Dan matah tetaplah matah diracik besi gulambe. Tapi menjalang dua masuk ditulak lagi gerobak usang menuju jalan Pasagadang Sinaladagang marautnya. Kok dibandiang masunan sudah sangkit menjadi meragibnya siang je malam perubahan. Dulu kecek dareh muko penyanga matulia talingo tagak. Kini tapaso baramah-ramah lunak lagi jih dari lidah galak manih di buek-buek. Sebab awak kini menggaleh masak sopan jasantu na utamo warasiah para lubana buliah langganan mana raja. Tapi ya docie nantak semua dirimbo mungkanan masak matah nasi jauh lam-lam saja. Kini menggaleh masak matah gado-gado orang namokan. Tapi syukurlah. Nan parangai masak sabatang na matah alamo bertinggalkan untuang kepanjek kanan nero. Salorong menggalih gado-gado mangku di jalan Pasagadang. Sabab dimasuk ketika itu siku pupunan anak dagang tampek bapusu orang kawalai. Kalau wari menjalang sanjo ditulak gerobak kemuaro kata pilawi diadokkan. Basera orang di Pasia banyak pasangan muda-mudi duduk begandiang bejuntayan bajemai bagalut panjang. Dilai yang mbak nambah kaja mahampeh lalu ketapian. Di batin hati nambah palun rasah mencari muaronya. Sambil memandang pulau Pandan sirah di singa paneh patang. Nyogatok-gatok kacang goreng rujak ataupun talo katuang. Kok naik angik kaparoman nulah di jiwa nambah golak es kuncang dan sasoknya. Nenggale hawa kuranglah kayun mak. Sebab alun ukuran perut lita uranglah kanyang tak ragu makan paham lasutan maknanya. Kalau itu manga ada angku mengalih jo. Dua nokang coki di siko mak. Kok gado-gado tak pacah talu amato kalai jua bali. Dipilih harimah nanta serak disembah pacu pengguntengan nanta simbah nanta kilek jimek disapu sudik matu. Kan yo itu kemana kan? 6 bulan hidup juga robak. Allah beransu ada peraso mulai mencayo lampu togo. Kini kresta rokok awak tak kadang kansah di komandor ibu lah hati daun nipah hendak diguluang-guluang lain. Nyampang galeh cepet abih nyok raun sebalik dalam kota marede ke kampung jauh. Silau kian cigok kamari setiok tokoh dimasuai seincik aram babalanjo. Kok lagak ke dikatokan, potong rambut tu ni kurtis serasmik merek minyaknya. Baju balang Sarawak sampik cawek pematu-matu ayam sepatu barek kemuku. Bajalan mau untuk pandangan lurus kemuku ketiak agak maranggang. Ba mantiak ba aku lelak baca doko boy kesiangan ba itu mau di nasu itu. Malam minggu langganan pangguang konon pulau pilih India. Basa lingki di pintu loket adang kepacua kene tundo talacik terpijak bertahankan arok basuo jo sakila liuan pinggang merubala. Kok main sepia loren, Kim Novak jo Chris Kelly, baitu pun Titin Sumarni Nur Nanding Sih Apulai, dia lagaleh nak takantang separo pokok alun timbuan na menonton wajib hukumnya. Pai surang pulang pun surang, kok lai untuang kamu jua di dalam dapet kijang patah sakadar buliah resek panja nambah pumle kendak. Menurut Suriah Sipasinnya, adapun wilayah Indonesia antara Sabang dan Merauke bakih jajahan Nederland Hindi. Itulah nyo negara RI badaulat semenjak 45 PBB punalah mengakui. Tapi dek galia cilu harangulando Irian Barat nyo pacik juo pangana tetap menjajah. Awak nanindak senang diam. 5 balik tahun lama bersabah memujuk beliau je barundiang mengecek belok-elok. Namun buah sandek tajin tak lalu kabek semakin narik juo. Kasudahannya tak paso je buku tangan baulang parang miskati. Kalua komando Trikora operasi Mandala pun dibantuan. Ampe angkatan disiapkan angkatan Kalimu sukarelawan RPK Maramba Jalan. Maka di dalam tahun 61 diadokan wajib militer sarantak jawab pemuda. Samiakna wa atakna, kami siap diberangkatkan demi panggilan negeri tercinta. Baik itu kata berjawab gayung bersambut menggawang patiak merdeka. Mendengarimbola dipancang gemuruh salak di paunan. Tagak kalingo maragigiah ketagun gerobak gado-gado tagarak hati kairian. Caro bakampuang tagak di kampuang, caro bakaun tagak di kaun. Kini lah masuk ketikonyo marabut teket kesinayan main di tanah lapang gadang.
Kok tercapai masuk PSSI anggota tim nasional barak sanang dalam hati. Pokok kenalah ada ulunya sangkik betandiang Singgalang. Walau pemain tengah sawah jubola tukiak kata kajai, tapi sumangit konton salapan motivasi dapat 9 stamina rapor nasirah. Indak teragu pikir panjang mak di jalan malah memakan duang beliau buat ketek saja. Masih gageh pulang ke kampung minta izin dari Mandeh. Rila tenambo kairian Mandeh jadi pejuang sukarela. Untung nasib lai kamu jua karakuk menjadi sirih bana masuk tentara antaraga. Sadang padusi lai satu Erlina Kasim lah mandare. Konon le awak laki-laki tentara samud dahulunya jadi ralua lari cubo picayo Mandeh tentang itu. Alhamdulillah, izin dapet restu dibari pinta buyah kandak walaku. Mahambuang-hambuang kemujuran dicium pipi lesuiknya girang jadi saradadu. Tapi besarai, ampun dan. Sikolah cancang tagagoknya stan hati nang kambang balik pucuk. Awak dia gih bola tangguang makan buah si malakamu. Bakato beliau musuh itu. Mandeh izinkan waang paina. Saraiknya sesudah Alek dilansuangkan selesai waang marapulai tunangan malah tersedia. Padahal sarai utama yang diminta melamar jadi sukarelawan, alun kawin berumah tanggo dapat restu dari orang tua. Maka bersebutlah dua sarai datangan dari dua ibu. Ibu Pertiwi je ibu kandung Rumi Lambo memilihnya. Walau diumbuak di pujuk-pujuk diago wadang diogo, namun beliau beketu ciek kuncing girih dipasangnya kabek arek dua mati. Indak abakalai. Nan bak maidok komplikasi koma antara liver sakit kunyang dua je sakit kencemani. Naniko bakan dak dulu nanetan bepantang mani. Dimakan nyawa melayang tak dimakan kajangkang dua. Di malah paham ka diambil karam sabel yang dibuatnya. Arih jabatin dan takulai membacuati dan tarumuak beliau pun capek menimpali. Karadok nyai anggap berjalan kono nggak pai kairian pailah. Jangankan hanya irian barat nak, dan izinkan badolang jauh walau ke sudut-sudut bumi. Ku ado janjang ke langit gagai lainggo kepucuaknya nak dapet kunci matahari. Silanyo namanya kumbang tabang kalawi api-api, ilang lanyo indak dan tumbang adat beranak laki-laki. Tapi ketahuilah nak. Dek mandeh umualah sanjo badan semakin nusua juga. Nyampang capek singkit peminto baguluik datang ajalullah. Tatagun langkah den masuk kubu anak utang kanak belulang saya lun tanpa kesubaran. Salampih nandari pada itu. Adapun adat dalam parang pilihan satu dinan dua. Membunuh atau dibunuh. Buruak dibaca bayak datang nyampang ang sahid tengah medan batabua bungo di pusaro. Badan tu Mariam dua-dua naik bendera tengah tiang tapak dua orang sanagari. Tapi bumi menggeliang menerima nak. Karena buahnya alun nang kicok manihnya alun tetaguk sesa dan tidak tahu juangan. Picayolah. Iyo pulo. Mak harus anak penengah. Apapun dali alasannya, namun dindiang sampai ke telangi ampangnya tibu ni muaro tak mungkin dirompak lagi. Entah ku engkau juduraku itu nenggadang mudaratnya. Kini ko hukum putih meja batoko bandiang indak bantah pun tidur patuh jetaan meiriangi. Oranglah pai kairian arok menjadi saradadu gugua sebelum bungo kambang kalahajo. Salorong umpan nantasera tantangan kawin kendak mandeh awak pulo kini betangguh. Alun tacito nak babendi mandeh. Udo maha kandangnya sari sagu lanai aragonyo basaba mandeh sementara. Mendengar undiang dan bakian beliau suri sakapalo tali tarantang disintanya. Ku itu diang kajawabnya tak kunci mulik ke batutu habis kato tamai icaro. Kok menyuruh tentu yo je penyuruh malau yo bapalaci mandeh nangindak ado dayo. Terserah dia. Tapi je maaf wah. Ditantang kaji nan ciek koma yo bertunggu penerangan. Di luar nampak menggeliang di dalam mangguak panjang. Copar pati di serak jaguang pemai. Cak anggan tagak di seriang adang menjauh tabang randah malengah dan rotak rajan nama tu ke jaguang dua. Kurang telengah cetok. Maka ditarimulah silih harang si kumbang mairiang ijab de kabul alek jatuh awak pesandiang. Lindang kacau gado-gado bagan tiak sudut alek saku tabeni ju kesudahannya.
Kok kemanakan nak tahu jua ba nasib ambo babini, tapi ba bisa jumpamo pantun makan permen karet. Aba makan permen karet. Mulonyo kalama amatan. Kunyah kenyoh kulek-kulei tingkah bunyi capak badarun turun kerakuangan. Harun lai manih taraso sari nyenayak kaparoman saju sepanuh runggu-runggu. Lah 2 bulan kemudian, gulo ransu ami piju lama hilang tinggal kaleknya. Kini mencucui igatah saja raso mengunyah penenoto langit-langit nama hidupan. Kadi lulua teraso sandek diluahkan tak mungkin lagi gigih daraman dienjonya. Kasih tibo sayang malake ati jantuang lahkan nai cinta tahun jam tepi talo. Raso kendiang juak. Upah tajawek kabo pincang mak. Cincin sudah jari tekuduang bini dapet papi tindak. Tangguang rasukanlah di badan manga menjadi laki-laki. 3 bulan kami berbau kasih bertambah dalam jua. Kapakan dari riang-riang kaparak berdua-dua ilia mudiak tak carai tangga cujawih jalapik gua. Tapi dek balanjo kinilah sayu acuk membana minta tempo. Mulai menyipak jalan kudo tadayuak bendi di nalanya. Dan kopi layangi juo kue. Cuman sabuaknya lagak jalan mak manihnya melayang-layang. Di dapu acuk badaram kadang bisiak sungai pua merasai kuciang kane katua maknya nalabih bana pembayar lah 10 kilo. Mencaliak buangan mandan pahamlah awak muka suinya iku 6 naninya minta. Di awak batu terkunci kok gilopas baka panjangan dalam mentuju hampek balak. Di atas batu tinggal ciek di bawah memacik santiang mandan mengeceh-ngeceh tu. Urang sampai batu bakocok main taruh awak mainda. Tinggallah mandan samantaro abang ke padang surang dulu. Dicubo menikam jajak babaliak menggalih lamu galih mukanan gado-gado. Entah apa sebab musabab stan lindok galok sambutan mamak membudek cendomin tuo andai basu orang juga. Antah spaning kolah nan turun, antah hentini kurang tapek nanyato lakabua gambar TV warna pucet tek membayang agak kadiah mata menonton. Walau kabatin merusuaknya awak berminyak ayah juo di muka indak penampakan. Dicubo salang garobak, dipinjam pitih ke pokok inyo menggeliang panjang saja banyak lah jawab alasannya. Kok masuk awak tak disapu keluar indak ditanya mengecek membuang muka. Jangankan kenampak galak sing yang kudo pula indak. Pendeknya dicuekin aja, baik itu istilah Betawinya. Lah kudian baru tekan nasan. Rupanya beliau ketik hati. Manga dilutuk panciang orang umpan mamak rasan dia iya. Baduo gadihnya semua gadang awak memilih orang lain atas sapi baru merapik. Yo kalau baik itu kesayanya. Salamek tinggal memakan dua ngambo bajalan nanyulai. Rila kan sadonan tamatan usah menjadi buah kece. Dadah tante. Kalau nak tahu rumit susahnya cuba menunggu jawi patah. Dihalau tak nemu jalan, dilelang orang tak nio dibantai dagi yang murah. Rumpuiknya ndak boleh indak. Sarajuik pagi sarajuik patang kamalah kediragehkan nawak di dalam pasawangan dari mau melinteh juga. Baitulah nasib ambo kini mak. Kamanggaleh bapopo indak menguli tulang maliwak mencacak akti badampuang kepandaian haram menaruh. Aba aku bagan jua suri ke kampuang sen. Itu banang sakit dan. Kabana makanan kato stan kajantuang tembak sindiran. Padu bansai dibawa pulang biar dan tangguang lembak nangku walau kailang tak bertumpak mati tak tentu kusaronyo. Biarlah. Baabana ke guru hari nan kapa dilawi juo. Baabana ke rusuh hati nan gata digawi juo. Baabana indak mencari namparu kali tak juo. Maka balaiyalah baju kerombengan berarak loji kagadayan bagan dua sepatu juta rompa sekadar pemujua galang-galang. Urang membali sandang pangan, awak memakan nambah sandang dek paru tak namo damai higuang bakanda asuk juo. Oh nasib. Dek merasai masuk bagolak rasah lah orang dalam kampung. Bila ia badan maiduk di batin tak senang diam. 3 tahun dia oyak gampo kini tak gamang-gamang juga. Eloklah main dah dulu mahambua kerantau orang tinggal ranah Minangkabau tumpah ruah di Teluk Rayu. Pada masuk ketika itu perhubungan baru terbuka susah lawan jalan darat. Ke Jambi babilang hari ke Lampuang sepakala dia jalan 2 auto pun sari 7 kali di pelayanan.
Dipanjang bedo bana pintu keporo nak ke Jawa. Baragam surek kelengkapan kopor dibongkar cie-cie bakaca sebatang tubuh haresek ateh rabo di bawah entah apalah cari. Itulah sebab karononyo kayu lah kapa masu itu sasak labuan telok bayu. Kapa cie nembulak balik puan maru kuno namonyo cetaran buliah dari Jepang sekali sebulan baru tibu. Penumpang tujuan ke selatan baturunkan di Bangkaulu. Balabuah di tengah lawi Jotongkang menuju tapi yombak setinggi Gunung Sagu, itu susahnya perhubungan. Dek rami calon penumpang kapa sebuah nama tunggu, maka naiklah harga tiket angik pasaran tukang catut kamari buruan badokan. Pokok indak labo takulai modal jotulang gadang sajo basalingki di kantor pelni. Ko anyo batan yang capek bapacu potong memotong main garatak sama kawan berkuciang-kuciang di polisi itu mengkanan nawak panah. Konon pareman pelabuhan langan bairo panuh tato bau laweh dado babulu mato sirah sungi malintang sapadi haram dan kesuri. Kan niko nama lagi dia. Ler yang marapi leren tapak pinggang tendike leren rancah. Thomson degeren ganti banta senapang masim malalokan kanun menjadi buah mimpi. Alun kagaliam di badai lansa bapantang karam di kubangan. Angok kan semua dapat malam kok mati sekali surang. Tapi kadipangakan mak. Nyampang tibo di pintu loket kericih babalik kontan pipih tinggal teket tabau malang memanciang tabau umpan. Kadi minta pipih dahulu orang tak namuah membayanyo entah sekadar tando jadi. Sialah nang kepicayo basuo ikola baru awak pareman dan orang. Maka ndak ada lagi. Tapaso bakun si gendong urang pokok awak jujari join istilah modernnya. Salatih-latih bakuampeh mak sonta berandang di kapalo sifat tarajang keamanan pangkabadia singgah di pungguang kaluasa yang menahankan tibo di labo bapa duo cukup menepek sanang sajo. Tapi jadi jualah. Daripada jatuh tarau biarlah sekadar tegur ajai, daripada pere menyuk biarlah badan nak rasai. 6 bulan hidup dicatui menjadi kutu pelabuhan dapat sainggo makan sajo. Pagi ramas patang empera kopi steng ayahnya panuh kok paisok lai 5-5. Bukan 5-5 rokok bakal liang kok kenakan. Tapi membali 5-5 batang sabungkuih pitih tak cukup baru tang lepau lajaran dan talenta itu juga. Padang 9 baleh 62. Di pado suatu patang sedang minum di lapau wajo, tiba-tiba dari belakang bau den di lapau orang talenggok kopi ke Sarawak. Setan. Awak talompek lalu tagak menapiak membalik badan takapa tangan dan suuk tabi dan minyak margija. Masya Allah. Rupanya kawan lama sangkik di rimbo mak orang sekorok dahulunya dan nampia sama tabangkai masuk takapuang di Malala. Waang rupanya kala dia. Dek girang samo taraga pagui mamagui dalam lapau hera launya memandangi tecangang orang bakuliang. Sandia bapalun batenju-tenju ndak taduah lidah mendaceh menyumpah bapacerian. Baitulah hadek semua gadang basuo je koncolamu. Lah tanang gelombang rindu, lah lapeh sasak di dado. Sambil menaguak kopi talua kami batuka bacurito ganti berkisah pengalaman sajak bercarai di jam gadang. Nampaknya de iyo untuk ndak seragam nasib dan tidak semua bayi. Awak tapuruak jatuh tapai beliau menjujuk jatuh asuk ladu buat bola di Medan. Konon tinggalnya di Sidorame membuka usau jahit lembahan nai merek Taylor talatak di Jalan Serdang kini Jalan Muhammad Yamin. De lamo tak kau tah cerita panjang tak bersudah. Indak taraso larut malam ajo bakameh-kameh surang maransua menutik lapau. Kami tagak utang di Bahia sambil jalan pisah balanjut. Adona lucu agak porno, adang sadiah memancang tangih berbagai ragam perasaan. Kesudahannya, datanglah usul josarannya mahajak awak nak ke Medan sinan tarapak perunjangan. Katanya,
Kalau baitu nasib angkini, tinggalkan lai padang kota, dia larantau kena lain, manga de sibik dapu aju. Tumelah ke tanah Delhi, kota Medan, tampik berjuang Medan sugalo pertempuran. Kok sabui nak nyota rapuang kok batu, nak nyota banam, maso hilang do, tak bilang tak ada istilah podo. Aiko, tarimulah titih seketik sekadar rongkeh ke Medan, pilih baju dan nang ketujuh. Ulang bana langkah ke kampung minta la izin bake maneh jalang pusar wayah kanduang capek barangkek menyusul deh. Mandanga rundiang dan bakian gadanglah hati tak tabado coba ruak boleh paraweh nan bak cikarau dape ayah. Indak tarago dikunyah-kunyah dilulua matah jaso kawan padek lati nak ke Medan. Alhamdulillah. Thank you of my God. Thank you of my friend. Tagamang lain na manjawet, kok condong lahado na manueh. Tarimo kasih sobat kanduang budi tak jua ke dibalih pulang ke Allah mengganjari. Malam hari petang rabaah, langit janyih bawan mindak tarangnya bagai bati basuh. Bulan nan sadang bulek panuah kunyang ladanau dek cayo ngowaralun basisi ameh diseka angin dari gunung. Waktu itulah kami duduk berdua-dua di bawah jambu narondok agak ke sudut lama rumah sinan palanta bulah bambu. Lalu taurai katu-katu. Iko kecek sebanyak kecek dia. Salarui salamonangku nasib nanindak perubahan. Makin dikayuh makin dalam tiap bajua oleh yang duo pulau nan tampak apuang. Ku dicalia alam sebalik. Awan hitam gabak lataba alamai keturun nujalabe ombak gadang lawit menggilo. Sio-sio pai juambo dia tampan kepulang namu saja. Dek sabab karena itu. Sabalun kalanjua jauh bana suruilah dia ke tepian dia akan bidua jontuangnya. Demi Allah, demi Muhammad. Sungguh. Jo hati suci nek barasiah timbuan dari lubuk jiwa. Amborilah buah diurak oleh lapeh kabek tetangga dia jaurang lada ulu. Carilah jodoh nan baik dia. Jo ambo banyak sansaronyo, kita bersampan tiak surang dina lurus jalan bersimpang hidup dan tidak masa salah. Baa pikiran kau kini dia. Mandang ngarundiang nantara pak agak lamo mandang tapakua memilih jawab timbalannya. Bisa lo dasiran daun jambu ditingkah dendang dalam tibang tadang ngasawi jasaponyo. Mangalah itu nan basabuik bang. Baguncang aras mandangakan bumi sabak langit kaisak usah diulang 2 kali. Kasihan baru disamayan sayang bajawa alun sampai abang bawa baganjua suruh ke dalam dosu abang panggua. Piak di badan diri ambo bang. Kalaulah turun bidua di pasi abang kok duduk di kamudi haram dan balik ke kualo. Walau kakaram semua hilang biar di guluang dek galombang sekubua kita berdua Allah kesanang hati abang. Lapueh bapadu padan salasai betimbang janji. Mako takuruang makanan kunci tepawi makanan lantak je salam katko dipati lalu bararak naik rumah. Di dalam kabek diparek sapi ciang samo tak lalu sampai bajawek tabo subuh. Sesudah sembayang dimusaji. Langkah barayun naik oto di sinan tangih betumpahan. Mandeh taisak dalam doa gilo menyeka ia matku labasah langan bajunya. Tibo di kelo ampe-ampe, menjalang puncak ambun pagi, talengong mato kabulakang, tinggal danau tinggal kampung, tinggal sugalo unanin cinto doa tanabang merasaki. Indak lalamu antaronyo, mendarek di bukit tinggi, besawah di pasateh, lalu merapek di jam gadang untuk azain lama nanti. Masih nidui roda baputa tadayuk turun simpang tembok, oto bertambah kancang juo menuju ranah ke utara Medan tujuan sabananya. Seminggu maunyi Medan awak menjadi temu agung, makan bajamba baidangkan pakaian tau warasiah kamar jadiah kalangkapang. Raun sabalik dalam kota 2 hari balenong-lenong, sajak dari Musaji Raya taruh ke sentral pusek pasa, kasawan Jopolinia ke istana Raja Maimun Cimek ketampuah terjalani. Baitupun Medan sekitar, Kabinjai Pulau Berayan, Balawan Tanjung Morawa Berandan Pangkalan Susu. Malah pun talaki mengirai sayuk, mencuci mato disembahe mandi-mandi di pantai Kirmin Tangundaling Gunung Sebaya. Tapi waktu diajak santai ke tampek lokasi titipapan. Maaf saja awak petangguh, beliau memuji yang kek topi lulus ujian sepenaruh. Masuk di minggu nan kedua mulai tetap duduk kadai baraja menjahit anyulai.
Kalau menurut nan biasa mengaji kan yo dari alih meningkek janjang dari bawah. Namun balain sekolah jahitan, diansua dari Nansari manajun juo kena mudah. Joko Sarawaka diawai dari membuat sekuta buak sikobana putusan kaji. Tibu di baju dari kalepak taruh ke saku pasang tangan pasang badan palian kudian. Alah lah habis teorinya diajarkan segala caro kunci rasio tukang jahit. Tapi lah pasai gili kagili pan yang bangkalai kuncang kenong sakuci alun babantua. Gilo mararak bungka pasang dek salah pakai panjangan. Jalan masin lalu selesai. Ko indah tagang salampi banang tesapi isi koci taruh sabanta turing jatuh ada puak pada puak jarum patah. Pendeknya ndak adonan semereh kawahannya wa. Lah lamu bekalamuan lalu dipasu baranikan menjahit Sarawak sampai sudah. Tapi oh Tuhan malu badan dan talabiah malu kedua sama. Bak doktor spesialis beliau tagak memaresu 3 baleh keringikannya. Aco pikir deh mak. Iyo lagi bantu Sarawak. Tapi pisau-pisau lari ke sampiang kaki baliang pisak mailo. Saku pun senjang bakaruci ban pinggang indak selesai oleh kasa sambuang mengasang. Parah mak, parah. Sedangkan bak baliang roda mesin singir cuy itu puluh masuk ke jalan. Dari sepakan ke sepakan, kini lah sampai 2 bulan kepandaian marang siwa indah. Sedangkan masin ranggomo imak konola pulau barang duit. Makan taruh minum tak perai asuk rokok magabun juga. Sampai kau dol sabun mandi kasihan mbak mangko basah. Kama lamu puri surakan siko tapak gua marigi. Sadiang dikapi basi tuo asik mau ya roda masin datang pos manta surik ruponya surik dari sedia. Salarui salamonangko pasan tibo betimpo-timpo surik datang betumpuk-tumpuk isinya bermacam ragam. Tempo hari renggaek sakit jantuangnya bertambah parah. Pusako sangkik masuk parang ulah tahan dek rang dalam memancing anak dalam rimbo. Dari nangkan duang bayi rama pepantun bahandai-handai syair seloka jago rindam. Persis lirik keluhan jiwa buah dendang Nur Ainun. Macam itu katanya. Awan berarak kau kutanyakan, angin berhembus kau kupesankan, musafir lalu kerap kutanya. Kupesan engkau kembali pulang karena tak tahan menanggung rindu. Awakku membalih pula. Oh adinda jauh di mata. Andai kakanda punya sayap, beta akan terbang ke tepi danau, hinggap di gonjong rumah gadang menjelang dinda si jantung hati. Amboi, asyiknya. Nang surek sekali nang koma, lain joisi nanda ulu bukan maratok dek taraga. Tapi kabasayah beritu elok, si kota sinta maragigih 3 kali ulang baconya. Adapun pasan nama sampaikan, dek sungguh kendak tinaman sawah rawang di Barua Banda, makulah tumbuh banyak di samayan kini barang sua kadang juga. Nyampang ko layana iswa namo kanalah tasadio abang mana nama memilihkan. Kok laki-laki dalam catatan namo komandan dak ulunya. Santano anak perempuan, Elivia kadilakekkan namo kenangan bersejarah. Konon mangana sesuk Jerami bintang pelajar di SGB dan kisah di sabi ura lalu. Membaca surik dari kampuang angan melayang menarawang bepadu galak jetangi. Mujua kebuliah cayo mato buah hati limpu berkuruang balahan nyawa ayah bulu. Tapi mairi yang cameh di batin bagalau rasah jerusuah. Kok datang anak bak kini ayah sedang dalam gelombang diarak seso peruntuangan. Ya Allah. Alek tarapak di alaman cibu Allah lapiak takambang. Jualah orang ke dijamu nasi serimah tak menaruh lado indak bagaram indak tungku kok dingin tak rasuk. Malang anak dalam kanduangan gadang lado so wayah tangguang malu terserak di nagari. Maafkan ayah nak. Kok memilih kayu kepesangan carilah nambung kuat bengkok. Agak lantiak aduk ke dalam bapilin daging kayunya matan sekarit di kepala. Tapi kalau hanya lurih maun jua daging lunak baure indak, terpayah saja menarahnya. Baitulah keadaan Nabi Mak. Kayu itu bana nang kurang lantiak indak menekah ke pasangan tak ada bakat tu penjahit. Lah baure ikua di masin balusin penjahit patah 3 kali tepak ganti. Usah kepandai mereh hidup.
Lalu di jalan malah hendak samang membana menyerah kalah bakatu beliau itu. Kalau naniat muka suit dan baraja dulu kami dari menjahit ke memotong hingga pandai membuat jas. Baru sinan membuka surang diambil kio sepintu singgalang marapi merek kadai maragigiah hendak samangnya. Tapi kalau lahangan nantak lanteh paham tu bana nantak tunggu kabahayu. Anak gini kok carilah takut nan sesuai usah lamu pikir kepikir masuk jalan panjang dulu. Kok tolong jo bantu tentang modal insyaallah sekadar panjang penggalan dan cuba manjuangkan untuang tercapai nanti juga. Tak ragu membuang hari diajukan malah proposal langkuk planning rencana kerja jangka panjang di jangka pendek mairi yang ngangku anggarannya. Jarak semingguan taronyo SK turun dana keluar kantua tagak merek katampang mulai operasi tingkat awal. Pimpronyo tuan maragigi. Maka badirilah gerobak ketek tak letak di tepi jalan di muka Taylor Lembah Masang. Lalu diatuk macam rokok disusun tagak semua jarang. Nan kansai seliri ateh mairiang cepron di komandor. Union sama union kisaran jorokok city eskor jo merek kuil langkuk saratua piati batu catuih menaruh pulau. Hanya GP nan tak menjual mak bentul sempurna jarum super sabab kabiri nyawa alun badiri. Sebulan kan tua diboka 3 ronde mambiak cuti lah penari ndak manggaleh. Apalah sebab dewa itu tapi di lokasi awak bana tapi jalan dicuki orang tonggok tanah penggalian. Mulu-mulu PLN nambah karajo kabel gadang dikubuakannya. Sesudah ditimbun ala kader urang pam tibu mengali pipa pacah hayat teganang lawancah sepanjang jalan oto lalu wawak talaci. Dak lama datang pulau pasukan pangku langkuk jelinggi hitam bilang. Katanya awas kawat telepon mau diganti menyingkir dulu tukang rokok. Usai karajo nyoba kio lubang mengangu bertinggalkan 2 hari baru ditimbun. Oh Allah habis main dan dibuatnya. Kapindah parkiroto seluruh jalan. Kabuiknya ala hurabi abu beteba bekuli yang karuah bakarak sambaroko. Selasa tanggal 3 baleh. Tengah hari tagelik lu'ua paneh nambukan nalang-alang mendidih aspal jalan raya. Sadang nalapa-lapa paru latiah tibo kantuak pun datang masih aku ngan kehausan. Maka keluarlah awak dari sarang ditinggalkan garobak rokok marapek ke warung Didi. Diminta ramas sepiriang tempenyo sekababan 2 mairiang secangkia kopi manis. Selesai minum je makan diisokkan pulau sebatang. Sambil mencukia-cukia gigih tadanga bunyi badaram manggaga ke dalam lapau orang tapakia pakuliliang. Bunyi apalah tu garangan awak takaju lalu tagak melompek keluar pagar samu baundoh kurang banyak. Tahu kemanakan lampuran terjadi. Garobak rokok dan ditundo motor mak talungguak ke dalam bandar meranti yang keteh rodanya wabih barang tabu-tabu. Masya Allah. Mandanga basoka lah biasa jumaik basusun dak dan camih. Tapi mencaliak gerobak luluh lantak raso kiamait negariku ngilu jantuang dan dibuiknya. Awak takulai lalu jatuh diusuang orang masuk lapau. Panjang tibu pandangan kabua suara tadang aju. Tapi jauh. Kemudian sunyi hanyang sabali hilang raso hilang pangana entah kepansan tu namanya. Tidak lama sudah itu baru ingat tahu jauh orang sinan mendapik kabar saya. Ada orang bengke menerai mesin BSA merek kereta mengebut sepanjang jalan. Tak tahu sebab musabab motor melayuk cendol tabang tak jaja ke trotoar menuju anggarobak tagak. Masuk sakarik kepalanya bajujui mengeluarkan tapi sekadar lupa ringan. 2 hari sesudah itu datanglah bos bengke motor ikut 100 juru damai ialah bapak kepala lorong ketua RT Carukini. Sesudah hago mahago batangka bakaru arang kesudahannya induk samang namuh berdamai walaupun nambo besi tagang. Sebab kadikadukan ke polisi ya pulai sampai bersidang tak mungkin nanti menang melawan durian mudu. Keputusannya sebagai tanda partisipasi pihak bengke lain mengganti gantinya panuah ke bawah. Garobak dipeloi, rokok nalanyok tak batantu nan hilang dicilo urang beliau tak namuh tanggung jawab sebab tak ada tanda bukti. Maaf sajalah
Yang kecelakaan lah pula namanya. Kami puruginya dibikinnya. Cuy itu kata si bos sambil meluncur lenggang kangkung. Baiklah mak. Timpu-batimpu parasayan seso dan tidak bersudahan nambak ombak parang jopasi ya musim pabilo kalarainya. Nampaknya Medan tak bersahabat dengan saya. Makin dicalak tambah kabuat tiok diasah majajuo sepantun manjek batang pinang. Di aro adiah nanta gantuang lai dan cubo manayak batang alah den gagai basi kakeh. Ulah cilaku sisiak malang meluncur tagak turun tanah. Salamai tinggal kota Medan. Terima kasih subaikan duang. Dagang nak pai jon tuang nyo barayun langkah ke siantar. Tansano muko tembok telingo badak. Mungkin tak terima anjuran kawan bertahan di kota Medan pokok dan usah dihiraukan. Tapi lah malu badan kediri iduit na bagai bak binalu. Inggok di ujung-ujung rantiang anguk menompang bekel limau awak hijau baure indah. Karehlah hati nak berangkit. Dicubo mahalia langkah etan karanah si malungun si antar kota nama jalan. Dek kancang lari serasi oto baru supirnya mudo jalan laweh luruh mendata. Kini lalapeh tabiang tinggi menuju simpang perdagangan dalam daerah tanah datar iyo di kampung 50. Setantang namo nagari koma ambo tak dapat riwayatnya. Ba'a duduk je Minangkabau mungkin korantau nenek moyang atau jajahan pegeruyang cari di mamak dalam tambu. Ibarat pipi sasek tabang tapasah dirimbunan setumpak. Maka tibolah gamang je camih lima ku inggok kamancakam di madahan tampik pemalam hari baransua galok juo. Dalam berpikir-pikir surang timbua pengana masu itu mencari dagang rangsa kampung alamatnya kampung Melayu. Dia rajin tanyo katanya, di mana rumahnya orang Padang darat asal meninjau konon kerjanya tukang film. Maka basuolah dan dicari. Setiba di laman rumah, petagun langkah dijanjang 2 kali yanju kanju. Tabang bebega di udara malayok marandah juo maintai kayu rimbun daun. Mako bayi yang ragu takui. Santano batang ang gandahan manulak rantiang tak suku menarimo di malah kuku kemencakam di mano paruh disangkuikan. Di untuang takadi Allah. Awak lai disambit bayi disonsong dipabasokan. Tapi je orang elok hati penyantun jadaga lalu. 2 hari menjadi tamu. Sambil menyimak menyelidik. Rupanya kayu lapuak nanti inggo ima. Rantiang lamah daunnya regek. Tutiak jarang berbuah hindak rumit lah badan kabayu. Pagi-pagi sudah sarapan beliau meracak sepeda tua naik lereng ke turang siku. Di stang tampai kain kasu atas sisi lidih puluh bambu 100 meter lipek-lipek bandang pinjahit salangkuknya. Bajojo ke dalam kampung masuk gang keluar lorong manggagau sepanjang jalan. Sadiah mak. Melihat goyang ria ayalah nyatu dalam talagu. Membayang pasia di bawah tak mungkin menumpang mandi. Tapi berek kapa diampe hombak. Batadua dulu tentang taluak balinduang di balik karang. Kok nanti lawik latan lang hujan taduh angin salah saisinan mulai berayuang dulu. Samantaro mendapat aka dicubo dulu tinggal siko. Untuang kaboka kiro-kiro tumbuh haka timbua pangana apolah hadok kadiawai. Nan kepulang berpantang bana. Kampuang nan sadang balarangan basaba mandanda ulu wabang tersakit di siantar. Dek jaso beliau juo ambo diajar membuat kasua. Sajak mulai memotong kain, menjahit, membunuh sudut. Taruh membagi roti-roti, caro membantu tepi kambih penghabisan mencatut tangah. Baitupun maisi je menyumbek, agak juagiah genggam kapeh pabilo lidih bermainkan di ma bermulu basudahnya. Kok tasabut membuat kasua banyaklah kunci rasionya stan. Bilangan roti mesti ganjia supaya usah tiba diampek. Sebab bilangan ampek salapan atau 2 balik disabui engkau cilaku. Hitungannya langkah pertemuan rasaki maut. Maka catua tak boleh tiba di maut kok dapat bersudah dirasaki. Agaknya ikulah warisan nenek moyang dasar falsafah Minangkabau. Yaitu andaklah tahu juna nampek supaya menjadi ramah ampek. Joko tak paham juna nampek tandonya awak ndak mampek kurang sarai menjadi orang. Sebab di sekali liang kita ku sado nyampe. Aco kita bilang cek-cek.
Bukan saja kelo ampe-ampe, tapi ramuan ube juga ampe. Kumpai cikarau sitawa si dingin. Arah pun ampe pulau, suok kida muku belakang. Kan ampe lah. Alam ado ampe macam, tanah, air, api, angin. Sukuasa kita ampe, foto pilihan budi ceniaga. Membuat sambal mana nampe, balado bagaram babawang basam. Baitu pun silek balangkah ampe, babasa ampe balai. Sahabat Nabi ado berampe. Caro babansu negara mesti ditetar jopi ampe. Hanya nak dijauhkan stan kalau sampai bini ampe atau memasang ampe angko. Itu parah kok. Ndak setoak doh. Berbalik ke soal kasua mengasua stan, kalau kemanakan nak tahu juga. Konon beritu ambodanga ado amanah nampak pegang sumpah satya orang dahulu usia melanggarkan itu tuan. Yaitu ndak boleh seketik juga membongkar rasio kasua. Talarang mahaja menunjukkan ke orang selain minang. Sampai sekarang ko kimia amanah berpegang taguh hasio peci arek. Itulah sebab karenanya. Walau kaba susah hidup nama kemati ndak makan, namun ditantang nanci nangko tetap apatuh hati. Nyampang sampai ke tangan Cino lapeh limu ke orang lain dalam kelumpuh pencarian mati seorang awak. Sampai pebilo bisa bertahan sedangkan nuklir dibocorkan rasio atom lai tabongka, jawabannya wallahu alam bisawab. Nanya tu ambo sendiri mak. Indak barani melanggarnya doh takut dimakan bisokawi. Kateh hendak berpucuk ke bawah, hendak berurek di tengah lagi kumbang. Ayah janiah ikan lia lu buat tetek panciang basawah. Dagang mailia kakanopan rantau parapat nombor 7 tersadai di kampung Marbau. Kadang jasonya konco lamo kawan sama so ketek-ketek sangkek di surau Mandarasa. Ambo disambut ditahannya madu tuang di rantau ko. Siko asianyo kalau pesawi milik asiang banso bagia orang Cino jadian nemer pemborong carwawaknya. Maka dibalilah keranjang gandiang digasak solok jesi patu bercampur barang kalontong. Lalu dipasangi koretangin. Stang panuah bekas sesarek sampai ke batang labek juo. Awak sepantun kuda baban bakayuah pakan kepakan. Rabaa di pasar Marbau hari kami pada ngalaban Jumaat di Pulau Bargot. Hari Sabtu ke Kabun Brusel, Minggu giliran Kota Batu tibo Sinayan Kabelungit Salasa malambuk barang. Baitulah sepanjang hari mak. Indak nampaneh mangalantang indak langkilik pasti tongga hujan badai bersusuh juo. Nambak baliangan matu rantai balenong memuta gigih supaya roda anak pemain. Baitu pulau dagang mengakih tak ado bau juang basudahan nantah ko mati melarainya. Tapi stan, walau payah bana merasai lai tabuka penganasiko bau bek jariah salamo pula 2 kali wesel melayang. Tambah semanjak surek datang serato gambar anak kanduang sedang dipangku dek mamanya. Lah gadang malah Elisia mulai lasak tahu berjalan cipeh bana main bau papa. Kalau dilihat dipandangi awak bana fotokopinya. Untu alamak. Bantu iduang mama menurun di biar tantenya na basali. Kok indah lah itu nama nolong. Ya entahlah. Di bawah bana nilai pajak nem ketek rankingnya rendah. Agak payah ke masuk negeri ke baalai itu. Hari Minggu balik dipakan. Lapih lu'ua menjalang asa. Di kayuah lereng ciek-ciek parut ditak jawali ndak latih sialah kabatannya. Masuk di jalan pendakian menuju simpang Kota Batu badan baraso bayang-bayang. Badariak rasurek pinggang baki cuik tulang pasandian bunyi kulahar kurang gomok. Tapi baru membayang rupuan nak melinteh roman mandehnya. Kuait datang ke Nago Tibu menjujuk lari sepeda paliang dulu sampai di lapau. Kondayung lalu diparkir meluncu ke lapau wayu juhari meminta nasi. Paruik kanyang saku diresek dibayi rekening nasi ramas sangajo wang gadam bonyokkan. Dalam menyembah balik pitih jari siayu nambarameh nyota gagau sambil memikir mengamik mengalok juo. Itu si ginyang rambalapau mak dek kami ke iseng-iseng. Sialah orang nak merasai parangai sangkek mudu-mudu. Maaf sih maaf. Lah sekali musim durian, 2 kali jambu babuah kini babungo kambang pulo. Salamu itu Marbau diuni.
Dipandang-pandang tubuh galeh diadu utang jepi utang. Alhamdulillah. Lain main naraco buku seimbang debit juga kredit dan syukur lain tak defisit. Tapi waktu tagak bacamin mematui bangun batang tubuh. Dipandang-pandang dalam kacu agak tercamih magai. Apa tindak tang? Muko pucek rono lalasua jauh bana badan tak ucap. Pinggang rangki iku ala mipih enselutui raso kalarak anguk bunyi kereta api. Kok dapet bana pitih siku mungkin ketinggal bingkai sajo raso kamu muak mati mudo bapak segi kara lain. Maka ditimbang-timbang di pangana dikaji awajo akianyo bulek lati masuk itu nak mencuba malih rantau dituju arah ke selatan. Salamai tinggal rang utara dagang berkiruk anyolai tanah Jambi sambutlah kami. Sajak setapak turun tanggo salarak surut dari marbau. Niat laki kitulah sudah nak pai ke tanah Jambi ditompang oto si buah buali. Mengguruah bunyi si parolet manggaga masuk gunung tuo patang di ranah padang bolak makan malam di sedempuan. Dek lamo lambek di jalan nalateh panti jirau di jalan koto cie-cie agam basarang dakek juga. Sadang nalalok-lalok ayam makuak di bangku serap. Gigih perai rem talanyau teranyuk urang soto badan tangkan yang kedewasi sinan tersintak maragigih. Rupanya lah tiba di kampung Cino, balaguah di muka hotel singgalang namo penginapan pesisia turun ke sadonya. Sesudah minum jemakan tiba perintah dari supir menyuruh naik ke Teoto. Masih ni duit pintu walapia berputar roda nananam lah tinggal Pulau Minangkabau. Tiba di simpang padang luar, tadanga sorak si tokar mencari pesisian kabaruah sinan beparang dalam batik. Nyampang kok niat lunggah kabek, mungkin melompek pindah oto ditompang tarate tujuh manajun kelok meninjau. Namun pasak sudah kunci lahare, tak mungkin diurak lai karantau juo ketuati. Basaba eli semantaro, diabak kampuang balarangan sebalun tabau baju baru, sarato cincin balarotan utang ke mama ada ulunya. Ko indak de angin ribut nak, indak leruntuh balai-balai. Ko indak de sari iduk tapak aram kabacarai. Iliat kan jalan sungai Batang beranti tantang maropawah sinan karambia linggayuran. Pado bansai dibawa pulang elok rantau abak pajawah ke kota Jambi diadopkan. Tiba di rantau baru nangko engak ba engak pemantaian ojo ilia cangang kemudian cuayam janjak malam. Gilo menyimak menyelidi apalah takut kadiawai galang-galang badendang juga. Sesudah turne dalam pasa babega sebalik kota, mako nampak-nampaknya galih rokok lai tak paham di muko mega nambah 7 di sinan rami siang malam. Galih buah raso kalanteh, disaik naneh juga likih kadondong mudo jebing kuang cimangko coba dak masak nan paralu kotak kaconya. Manggalih es pun rancak bana. Tapi pokok garobak ndak tagagai baru tang sialah kepicayo. Manggalih karambia jadi juo, manggalih ayam tak memantang manggalih rombiang ngawak namuah. Hanyo nampantang dipagalihkan stan pertamu manggalih pitih. Itu riba karajo haram batagah banadu gamu. Kedua manggalih duto, tipu tepuk cero kasanya. Iduit dupet orang banyak mati batarak di narako. Katigo manggalih hurang menjadi germu agen doso. Pitih dapet malu tercoriang jahanam sampai salamonyo. Kampek menggalih tanda tangan korupsi cara modern. Timbunan sumpah hamboraknya paruik bunci tamakan kutuk lah pensiun di cibia orang. Angkuang guru sanak pendengar. Ibarat orang pai menembak. Siko rimbo pepadang laweh buruang banyak balam merandah nuri dan tabang-tabang rau. Ragu lah mato memibiaknya sayang piluru tinggal cie. Kok latih badia salatih tibu wandaknya di alamat maulang tak mungkin lagi. Nyampang sasaran tak menyampai sinan ketumbuh penyesalan ratuk dan tidak ada guna. Dek sabab karena itu. Daripada menyasai suak elok ditahan mati dulu. Nanti dipidik tapik-tapik tak kanai kaba ayo. Maka tarago paham malun bulek sebalun pitih telakekkan. Dicuba usaha tak pemodal menguli menjawab upah. Awak kan lai baka pandayan mencatu menyembek kasu aja so ka uwo di siantar jo itu sementara.
Maka dicari malah hendak samang minta ceturan joisian. Rea kambang sore taboka mulai mengajian nyolai karaju marunjang perududua. Walau kuah picak iduang bakapeh, tapi dek rajin elok buatan panyabatahan dicacek sopan disantun bapakaikan. Banyak bangkalai diagiahnya alah kesiso dari makan mulai menyimpan bakeceu. Habis bulan baganti bulan celengan bertambah boneh juo. Cukup sakayu kain kasua ditambah jepiti marbau. Kini basambia tagak surang manjojo ke dalam kota lah koke ketek margijeh. Ditapak sampai ke tehok kasipin minggu talanai malapeh ke simpang kawe malahan sampai ke Subarang. Asianyo, alhamdulillah mak. Lai salamai pulang pai, anamalai kain diangkui anam juo tibo di rumah. Secabi aram bajo bali ragi lapuda dek apaneh malang celi ke babaju. Manolah sidang pandangan yang sedang menyimak kaset kami. Lain lubuak lain ikannya asyang koki asyang masaan. Siantar jokore tangin di Jambi berjalan kaki. Caro kawan bajo josiko balain pulau tumah saiknya. Dipasang kain kebau disandang bakacak pinggang mararau sepanjang jalan. Mato lia telingot agak tiok langkah dengar-dengaran raso ketibu orang maimbau. Kok payah merantak bumi marau di tengah pasar di muko toko batingkek di kaki limo tantang dinar. Sinan paunan tukang kasua tampek mengisai-ngisai bulu. Kok nambadan diri ambau mak, nyampang jarang baju awali kurang rasa kiwo kulil yang isian kelai banyak juga. Siang hari pai maradai patang di gudang bengke kasua sampai malam mencuco terus. Adang dipanggil orang pulang menuka kulit, jenam baru meminta tambahan kapeh. Di bahan muntuang ladape upah karajo menarimu wacuk talau makan siang. Seumpamu menyerak banyak komak. Allah lah tumbuh di samayan bapucuak dua lay daun. Kok paneh disiram-siram, kok takut karena masuk alai dijago di pagari. Baitulah mak. Dek rajin malam buat jaman yang mudah-mudahan tinaman barang sua gadang kini memulai nampak gagang elok bangunnya cucuk tanam. Mungkin muka buah doa mandeh rancak peminto amak paja. Agak tamakan candu galeh hendak wakatu nambah labiah. Langganan bertambah banyak 2 kali dapet borongan. Kini kain bali bakayu kapeh babal mulai menaruh di ansu-ansu abapi utang amanat bapaserakan. Dek gagang lah panjang-panjang juo pucuk menjulai di pematang elok dililit dipanjekkan. Taragak pulau menambah junjuang nak rampak rimbun saparat nyoba buah labek di tandan kok masak disamai pulau. Maka delengong malah teruku baru bertambah parak peladangan. Babelok arah kailia iyo ke kampung pasang suruh ikan ipah panjang diadokkan. Diangkut sayua dari Jambi dibawa jari yang jepatai lobak Japan coba dak mudo 100 buah-buahan. Naik ke motor nipah panjang pagi hari baru merape. Barang tibo orang bacepai abih dirayah dek sudaga bisuak piutang menerimo. Padu menggungguang kontan di Bali ayam di kampuangku ataupun talua jo karambia dilapeh ke pasaran soduo babungo pitih pulang pai baitu babilang pakan. Lalamu bakalamuan galeh kambang untuangnya nampak piutang masak ranunjo. Kini karateh sadang naik dingin tangannya maragigih tiok diaram di tatenyo jarang nembusuak telimbangan aku jauh alang meninggi taranak bakambang dia. Di pada suatu hari dapat kabar berita saya dari kawan sepanggalesan rombongan Samo Babelok. Katanya kalau nak kancang dari kudo cuba walau ke Kampuang Lawi Padang Laweh Galanggang Rami sinan pacuan cari woko. Tak ragu berpikir panjang diputar luan nanyolai pitih nipah dikumpuakan bagabuang di piti Jambi meluncu ke Kampuang Lawi. Adapun Kampuang Lawi nangko dusun ketek di Ilia Jambi kualo sungai Betangari. Asalnya Kampuang orang Melayu kini labugih nan tanamu banjar mairiang di bulakang bagandiang di suku Jawa. Asianyo padi nan utamo pisang lai karambia sambuah ikan banyak kaluasiko. Di pasar Minang nama maci dalam 10 hanam mawak labiahnya Cino jo Makassar nambah kuku segi ciang jo. Mangkonyo rami Kampung Lawi bukan sama tua Asia-Tani, tapi siko terminal barang luar datangan dari Tanjung Pinang ulunya di Singapura. Antah apalah sebab musabab, barang nanti bo tak bacukai bebas masuk bebas keluar basasak pasal kelundupan.
Sajak nandari kelontongan taruh kawol cap bendera lapi ambal parmadani kain madras super yongkong taruh piriang merek duralek rokok lama timbak kewarning jam rolek tep rekoder merek Japang banyak mana. Kalau dicaliak ke Harago dibandingkan pasaran Jami jauh semurah dari toko. Itulah sebab karanonyo banyak sudah silan siwa. Sekali membawa galeh lipek dua pitih babaliak mudah bana mencari kayu. Tapi laikoh kemanakan tahu. Kok membali yo talanyau narumi menyubarangkan membawa masuk kota Jambi siku bana putusan kaji. Ba'a kesari kesusahnya tampu hari sultan penyamunan lalu di bukit Tambun Tulang. Kok lai talapeh bayi angguk baladiah tu namanya. Tansano malang ketumbuh tuah jauh cilaku ampia. Mako karam sawah jo banda-banda pitih tandeh barang basita badan bakujuk di pinjaro. Arang ngabih basi binaso tukang buso masih basinggang. Sebab baitu ketua ambo barulah masuk maro Jambi bot airut balayoan polisi Roger ke Roger didarek menanti kapetigo dua neraso kabaimbau reserse selise basah. Kalau lahiko kerikacak pilin telingo sariang-sariang stan. Tuka jantuang jo batu bata ganti urek jo kabe lampu pungguang sakareh roda puso. Tapi nyampang ragu hati badampuang pengaca penyerok darah berani dihajan-hajan nanti lastan. Helok menjual benang bola atau pulang baparak lado babaruak menjawab upah. Lalu sanang makanan lama hati lapang tak selesai itulah kayu sabananya. Setantang jo badan diri ambo mak sajak ketik si maragigih lah gadang karengkang jo. Sekali kaki talangkahkan pantang surut sebelum sampai walau kailang tak bertumpak itu warisan dari ayah. Ado pitua cedek pandai. Ko anyo menampuang di muaro alamat kemasiak dek mananti tak mungkin naya tajun surang disuriahkan mangku mailia dijapui kaulu banda itu syariat usau. Kalau nanadat maragigih indak manadah hujan labik biang dirunjang mangko tabuak ganti yang dienjo mangko putih. Ko ado janjang ka langit den gunti yang awan ka baju bintang betabuah karendonyo basipat kadin denan indak. Pendeknyo lima tumbuh lima di siang, lima baranak lima dibuai. Iduit nan usah mangapalang tak kayo barani pakai. Sakadar mama tahu saja kowe. Laya den di tengah malam mak. Di zaman masuk Malaysia mulai pecah perang dunia. Gadang den di masuk Jepang masak di singgang revolusi siso darurat mampehkan. Sadang sangke operasi badai mak di hujan bom patuh kanon mengguruh roket dari bukit galodo panser Jomariam haram dan kanai tampiehnya. Konon pulau Labuhan Jambi lu buat baransam batang padi. Alun rajo menulak sambas tan tak buayo menapik bangkai nampangka paham jukieknya. Sebab tak kalau duit kuro-kuro anak kuncinya alah dahulu kok. Ado kabe ado paura bak pantun anak muda-muda kowe masak lapadi narang suak masaknya batangkai-tangkai serumpun nindak panarabah kabe sabalik buah sinta rapek nagari na maungkai rasio buhua di rupiah. Lu sana penengah. Untuk pahaja tangan sambil menyimak basikola dibau dulu nang ketek-ketek. Mulo-mulo timbak ke warning dipuruakkan ke buntia bareh. Kemudian dasar wol bahan sarawa babajui jo saruang banta malenggang sajo naik daret. Kini diansuan suajuo lapi ambal jo kain dindiang diguluang jo lapi pandan di teteang mengungkuk-ungkuk karena cando orang takan tua. Baitulah berulang-ulang. Makilamo tambah barani lah bulak baliak naik pentas baliau tagak jemusi awak melagu melenggokkan saralun sajo iramanya. Karena ambola paham bana di ma ketukan masuk vokal tahu jomat tempo nada nama intro nama interlude di ma musik pabilo koda itu makanan anak dendang. Namun sepandai-pandai tu pemalompe ado kalonyo jatuh juo. Balam nanacuk lupo jo jare nan jare maintai balam tarwih. Tumbuh serupo nan bak nangkui limu silek bapakaikan. Apabila sedang terkunci jan dibuka jo tanago turutkan ke mapi wahnya. Sambil matur pernapasan geser langkah rintang jo umpan jo garak pelungga kabe sinan lah tangku palapehkan. Pendeknya takwi jo badia lari ke pangka aman mangabek padi jo daunyo beres. Kok nak baraya sawah di baruah ganang dulu sawah di ateh sarami-rami rang di balai anak rajo kalaluju.
Di pado suatu subuh hari nang galok-galok tarang bamulai rami di tapian. Tagerai rambut anak gadis mandi di sungai Batangari. Nan bujang gilo baka cimpuang sambil bersimbua-simbua iya. Waktu itulah masuknya motor kampung lawi marapek di Pontonulu sarik muatan pecabalah para nam kami nempunya. Awak karena orang maliang ko ati badabok-dabok mengecek babisik-bisik bajalan mando-andok. Mato mencelang bakuliliang di silau tiok parau entah jare entah jarami siala orang nang ketahu entah tukang pikek saja. Kalau menurut nan biasa asah besawah motorilia datang du balang pelabuhan nan babaju sigalo sirah bakalewang batando langkuk suruhan basa sampai balai. Atau ada kalonyo parewa gujaha kampuang pai meminta uang bagak kami lah paham jorawiknya paham puluh agak agiahnya. Tapi heran. Manga dek kinihan yang sajo surang tak ada nama lewek. Indak mungkin masuk dia ke taduang lengah upah talaluk musang litak lupo jayam jari yang takambang ku agaknya. Maka sesudah mu pakai tetek diutuilah hambo kadarek pai menampuh jalan merusuak barundiang babisik-bisik. Di bawah siriah jupinang diisi cupak nan tataga adat bapakai di negari. Nan kalawi babungo karang. Pak daciang pengeluaran nubuah penggang kemudi alah salangkuk saganoknya. Lalu diimbau malah anak perahu membau awak ke tepian. Tapi ya Allah ya Tuhanku. Sia kohurang nan babadia datang saragam babuk layang cupik polisi jo KKO langkuk duani baja asa CPM makacak pinggang operasi gabungan mukionya. Baliau sarantak kateh motor taruh menuju masuk petak geren makokang di tandangnya. Bertanya orang nambah baik. Sia nampunya pecah balah tunjuk tangan aku sajo turun kabut taruh ke kantua sinan urusan di Pareso. Surang pun tidak nama jawab. Orang banyak menggeliang sajo kapten motor tak nama tahu. Sebab balah dia itu. Kalau dikaku diokan barang hilang awak tadando badan bararak masuk tansi di kampuang ratuk bailau. Pado nang kana yampe macam elok lah ciek ditangguangkan barang disita dan negara handam karam manyit sarantau. Sabondong jauh orang banyak kami pun turun ke tapian barundiang di kamar hotel. Ada surang nama usulkan supaya luluhnya disalami ko anyik bersama memintasi. Ibarat telingo masuk ayah di panciang ju ayah juo menjapui ayah nan tinggal. Tapi nalain datang membantah dan itulah keputusannya. Ko iko jinih nan turun musah dipanjek kayu mati mempetinggi tempat kejatuh. Sio-sio utang ketumbuh maumpan singo jona ayam jawa awak di guluangnya. Apa boleh buat? Masuknya bulang ke bekicuah ayam kekeok di galanggang. Adat juaro kalah manang diulang pasangan taruah. Tak kini antaku isua. Kalau dino dipikirkan diagak di kanang-kanang iko musibah hinduk balah. 6 tahun lamo menjamu punah di hujan dan sadabak lapiaknya saja diratoi. Nampang kok kurang tabaiman mungkin balipek kabelutak tampan kaboco galak surang bakih matanya nomor buntut. Tapi tak. Alun den kajadi tenggen nulah dek pitih daki dunia. Anak dipangkuli kamati kok kuno nasia kekilimo diurang kok kunan tetangga. Siko takana surah buya masuk ceramah di sigiran. Adapun nang sipai pada alam. Kata beliau, dulu tiado, kemudian nado, akhirnya lanyap. Arato adalah alam, inyo pana sebagai makhluk hanya khalik dan tatap kakak. Dek sebab karena itu, tak guna marato ate bangkai percuma menyasa nasib. Bukan salah bundo menganduang, bukan to badan burak pintu, indak pulau polisi kejam. Awak tu benar karengkang, lahnya tu lu buat barang semanga diam buah dilompei. Kaso kan yang maragigih risiko gagah nampara lu kini maidok kani gugah. Sadang bamanuang-manuang surang. Duduk di bawah batang asam maduk ke tepi tanah timbun. Datanglah surang kawan lamu membawa panawal ku batin. Pakato beliau musuh itu. Balam nalapeh nak kabalia uwo. Cakaulah buruang kagantinya walau kemurai-murai batu pemujuk sangkanan agama. Mulah kita kesimburnaya, kasabak, kapangkaduri, kapuro kijang jadi juru. Loyang kalai 2-3 kompor rado meja manaruah. Tobae menggalih maratabak ulang mengaji dari alif. Tapi lata pagi baca di lurah di gisa sagiang babi gadang. Mengingkiang menengkak juo lari karena pagar alam di silang ampe dari itu.
Pagi-pagi hari Rabaah, diayun langkah dari Sipin menuju terminal Simpang Kawe. Ambo tompang oto camacan Tambangan Jambi Lubuk Linggau pitih sakadar untuk ongkwe. Jalalanya belubang-lubang marangka oto di Bulian kini lalapeh di Tembesi Manjalang Kampuang Marotebo. Sambia diguncang jalan muruak baguncang pulau perhatian takana Kampuang Joilaman lah pandai mengakolah pajak. Bajalan juo indak tarasu hari malam lah lewat malah marubungu hati dan sama ibu. Tapi syukurlah tan. Di loket oto Sarolangun naiklah surang cewek kami menyalik di rusuk awak. Tipak di balam padirabah sadang damam panawati bolah datang pulau ke Parintang. Satu nampak gereja orang lupung saji bertinggalkan etan di ranah gambar. Tapi untunglah setan taparangi mak roman seli nama bayang siku terucap minta ampun. Namun baabanalah kapatuah kuci yang mak lalu pakalang tabuang maco baun tak anggang dari duang. Taruh sebanta menguliek yang suok gesoh ketidak sakadar menggawi-gawi tanan maco di tabuang juga. Besok malam pukul 9 nambola sampai di stasiun naik kereta anak kalahat. Digagai sajo gerbong sayua karcis damai baya diatih pitih taracuang di kondektur. Karek jalan cerita mak kini lapeh kota lahat foto marawang diandikat masuk menjalang Tanjung Tabat. Sabantalai Jawa Tibu iyo di pasar pagar alam Miko negari nomor 7. Konon berito ambodanga, adapun nasi negariku hanya samatu buah kopi di bergantung dari musim. Kampuang ketek nagari dingin talatak di lerang buki. Taga pitihnya nama ngijo kuat saruan gunung dempo. Tingga singgalang jemarapi tahan bacarai jetan dikek bahimpun rangawak siko jemu padang datang beraya. Sepanjang jalan dari lahat tarapak ladang kopi urang. Buah menyirah bilang dahan labek bagayut sajak pangkal larun buat batang menahankan. Aspal dilampih hijau kopi dilanyau oto gadang-gadang mahijau seluruh labuah. Baitu cara orang manjamu tahan suajuo penggiliangan. Gadanglah hati maragigih kinilah masuk jukutiko membangkit buluh di Jambi tolong doa dari kampuang. Tapi mak, rasa kucuy hati nang kambang berkumpu darah ke jantung mangana nasib badan diri. Ku iyo tubuh kemamacah gari yang jokalui balayoan badan yang ketek berapuangan. Jualaikan kericak kau tangguak sama to tak menaruh luka sekarik tak membau. Dek urang jalo nanti kambang kukik terantang berkuliliang. Tampan kalapuak dek baranang mati di dalam agak-agak anyianya saja dekat dapet. Sungguh itu kesayahnya pasak niatan tak mengguyah paku di batin tak maranggang kalarak bapantang banah. Kok keok kinantan di galanggang cibadak mudo menantikan badan bagolek di kuali. Padolah itu nanti jadi dia anak sayok patah tigo paruh dan ambil kepatungkik nalago kalare balun. Mak mamak nusa nak penangan. Lama rawak dagang di pagar alam rantau bermusim kecek orang. Lalu didanga-danga bunyi gandang dicaliak-caliak langkah tari awak melenggok di belakang. Duduk di pasar taklah mungkin kadayan ditanyo-kanyo betiang ke pokok banyak. Anyo babelok nan kayo ti hari ada bapakan kalangan janyo rasiku. Tapi kok paham bana di pikiran di mano ka boleh galeh Josia bakih kawayo awak terbilang orang baru. Pada masuk ketika itu adalah ciek toko gadang grosir dasar barang sudah batiak palikat salangkuknya banamo Telaga Biru. Sesuai banamo imbauannya, ikulah Talago Danau Dalam de ijani haya membiru tapian dagang urang awak si kuambo menumpang mandi. Nantunyo orang sakampuang wotoyong toke gadangnya duo jecain sirisai urang berdua berunsana. Walau saulu secetakkan balain sipai bawaannya. Nan gadang karih maliwak nang ketek lunak malanti yang dilaiya cendo balawan. Ciek kateh ciek ke bawah nan bak semisa roda kilang berputar balawan narah nama lalu di piwahnya kamari badan bercucuakan. Ladape hari nambayak basuo kutikelo maku di jalang malah ndak samang di tingkek janjang rumahnya. Dikana segala ayat dibaca segala doa maruk rila tiurang meminta galih barang utang. Duduk di muka toke gadang sepantun nurang kada awa menanti sepatah tita hakim pabilo meja kapa toko.
Namun pun tak kunjung rareh banyak lesudi siasetnya bajelo sidiak jo pareso tanyo serupu wangku jasa kerenah cando tak percaya. Allah membalah mampu mengaki merandah-randah ditanam tabu di bibia lalu nak gigih dari lidah. Kok lai lantai nambah labih bau lah tumpang dagang sesi. Maka dek cito elok niat berasiah luluah juwati beliau memberi barang ngemanat. Alhamdulillah benar. Iyo lah buliah nanti hati mak. Tapi tak dapat bahkan daat. Lahado mangko derusuh mendapat aso kehilangan. Sebab Allah dia itu. Barang bainggo bagak kan corak mati dibarikannya mau ditinggal potong alamu harago serupu kemaicer. Awak dilapih matali panjang di mana bapuang-apuang. Bagi barang bakurkan petang buku bacocokkan belok tak boleh jauh-jauh pitih jawali di japuinya. Tapi ya saya liawih kabarintang kok tak boleh pangkana manih buku tabu di kuih-kuih umbuitnya di sapah-sapah. Nan bedo tiba romasiak badoso gigi menyentuhnya. Maka diutang tali plastik saratu merekan tigo kabuang. Sananglah hati masuk itu babaliak darah kemukulah kayo pulau maragi. Bermulai pekan pembukaan pai kalintang ngampek lawang siluman namo kalangan. Naik kau to tak bertenda bakumpoi beriang-iriang nan bak rombongan saradadu. Membayang ni kata lamu sangkit negari dalam parang bedanya kini tak berbahagia. Pagi-pagi pakanlah rami urang eboh selisih basah nan bak samuk tagoyak sarang. Kawanlah duduk jo kadayan menyusun matok barang. Baju sudahlah bergantuangan batiak bersusun-susun siriah palekat belirik semua jarang dasar bakayu pemaganya. Matulia maduk ka urang serupu tekap ke manangkok pisau rambau bakaduduai meter manau baganggam jo. Usah heran mamak mendanga mangkonya meter dari manau tiwung kasui mananya. Pertamu pau kuah kain, kedua paragang tali, ketiga palaga maliang sabab pencilok banyak siku. Adapun badan diri awak onjak ilia onjoh kemudian cuayam gadih ke batalua mencari tampek nan taluang di malah barang ke dikakari barang siwa tinggi jo. Tiok nanumpang lah batando asah ditanyo lah bapunyo. Padonan tidak satu sajo dibuka malah barang sudah antaro maco tukang sayua di balik lirik kalontongan. Urang rami pasak kok lanyah talacik dulu kene galeh langau balasuh-lasuh juga. Lapanek mengipeh-ngipeh barang payah menyapu urang lalu surang punalun nama tanyo sikua ko aram saseinggo. Lah garau bunyi malam pikek mangguak buruang teh dahan sagayo indak dapat baleh. Bukan to buruangan batuah getah dirantiang nan cilaku rimbo setumpak tak menenggang. Hari patang pasalau usai, dikameh barang nganyolai, dipikua buntalan ke Teoto menuju pakan losong batu kabalai salasa pulau lai. Sesudah sembahyang subuh di tetiang buntalan ketek masuk kalangan kalos kain. Pasarami bahondoh-hondoh samu banyak, bibinya mamang basasak kadai martabak namudo gemai-gemai. Labalasia bunyi cabik kain pitih gadang itu kakaknya. Nadi kidala cipak cepong, nadi suok lah cipak sintuang di awak alun pacah talua duduk menonton-nonton saja. Pakan usai beransua langang urang baganjua balik pulang sarek karanjang di pungguangnya. Itulah kinjar banamokan barondang baso Palembang hambuang pikiran kuinci. Nanambo? Jo tangih menyusun barang. Sarawa nalimo tinggal tigo sempak sakabek tak basuo. Bukan to susui jua walima. Hilang di kilok derang dusun sejalui namo kodenya. Oh iya. Maku padolah mai dak wakapan mak palampuk malu karalapau dijual pokok setelan anak soal indak samang urusan nanti. Bisuaknya hari rabaa kalangan padang baru neng. Sambuah kopinya orang siko bapaluah ribuan di ganggaman pantang pitihnya balik pulang ngasah kan nampak nangka 7 kok kunun pulau muda baru. Aboka rasu kiro-kiro iku na musim pagar alam. Basasa cando kalontongan nabek kadayan barang batiak baju sudah ke itu pulau tukang ubek narami bana. Kiawa lah banyak na mencari.
Sarawa lepis dimintanya, tak ada lepis bulu jihin jaket Bandung nama tanyakan kaos rider pakandak puloh. Lain minta baju anak coraknya indak katuju, ukuran ndak sesuai. Nan kadangnya lapang bana nang keteknya sampai pulau barang nang tangguang tak menaruh. Ado nang kanai ragonyo dibungkus bagageh-gageh disonsong pitih capek-capek. Datang kawannya pi maujah raso tabali barang maha gajul bahasa dusunnya. Tapasurong gawali mama akan pantun masa itu. Rumah sekolah di Kilangan dek gampur runtuh surami. Diurang nalia mencetok tangan Jawa dan jinak memutih tali. Iya. Baca ruik bungkang cero awak urang yang tidak mengerti nyopai meluncua saja. Bukit naiak tali lakan dua di silau tiok mato jari yang dihitung pitih jua bali. Cukui sekiro baya makan bali santo je siwa balai membana sajo kena samang. Mako diayun langkah ke pendopo kalangan gadang penghabisan nikulah pakan barokan. Anjing telapeh hari patang dipirek si baca tengkak. Kalau ungkai salah mendangki yang menapak baun dalarimbo. Malah samo satu bakaja aku tak juo tiba di bangkai pusat tu bananan cilako sasok ladi yang benda tujuan. Selesai barang taboka baru seisuk rokok jambu datanglah orang pemausia jutunjuk menyuruh pindah. Rupanya beliau datang juo mak. Disangko kadayan kosong pamenan orang tak kasihahi. Sinan tercameh bangkit paluah juang gua saja bajawab nyawa awak nanindak ado dayo orang bakare jumiliaknya. Kabaju. Sambil mengumpul-ngumpul barang beliau berkata masa itu. Tak usahlah sukan pindah. Luangkan saja nan separuh baduo kita sekadai rasaki kanalah bertentukan. Mak. Rasul lindok batu dua ngawan stanan bak diureh haya rimbo baitu saja kiro-kiro. Terima kasih rangsa kampuang jaso tak jual ke di baleh Tuhan saja mengganjari. Hari beransua tinggi juo baganti orang mencari basalin anak bujang gadis. Kandaknya berapi-api mintanya putih bauleh tanya minyak liat nanetan. Nantah hampai lah di rabonyo, nantah gantuang lah di unjunyo, nantah handok lah di kacanya. Lapas saya go magoinyo berensuk naik awak beransua turun di tengah baru di daruat. Padan jadi ragu putih tinggal membungkui hanya lai kain sabalah di cintanya. Disangko toke nyuciek kabakareh lidah tergigit budi kawan pamakan dulu kabalai. Awak nampayah menungkainya, orang datang mendabiah sajo tetagun suok maraginya. Biarlah rasa kiurang. Tuhan mauji keimanan mudah-mudahan digantinya. Barakai sabah dari cako tapakai sumangi kararanggo biarpun caya pecah parut dan sayang menganguju. Makolai berpujuk tangis siko agak rapik baju bali putih boleh kurang tiba. Tak kalau masuk nagariku banyak pituah batarimo pitunjuk orang lamosiko. Inge-inge menjago barang. Dia nan gadih nan padusi ndak nan ketek muda matah nan tuo nan gaek sama saja apapun lah ia nak tangguang. Surang tak dapat dipicaya wampia pencilok kasadonya. Ado kecikak kawan-kawan. Jika lalamo tak basuo tanyo-batanyo keadaan tadanga buah tanyonyo. Labusak dia apa anak apa? Dijawab dek kawannya. Apa cak malian dikit-dikit. Kalau di dalam bersuawak, labara gadang anaang, lah baraja-raja menciluk, tando menjalang bujang tangguang masuk salapan mua paja. Tantang urusan pemaliangan mak, ado bana undang-undangnya. Santano barang lah talarikan, 3 langkah di muka kadai indak buliah dikajaju, itulah milik punya beliau, sah menurut hukum. Kok tibo bala diawak, tolong jabantu jandiarok, sakit hidupkan surang-surang. Maka jagolah barang awak, kabekkan kain dan tahampai, dudua galeh dan takaka sandari barang dan tagantuang. Dudua ditumik ketikida lupik suok lipek tagakkan takah serupo lencek hijau. Kalau itu tempan dudua, sembah ke samping lalu aso, jambo ke mukul latih sampai ke belakang mudah menjawab. Kok nak tagak tiba selompek, kok nak suruh sarang kalapeh. Caliak je pandang balamat garak je gari bertujuan kata boneh katokan. Nancaka ilakkan banasan. Tiap orang tiap bakari membunuh pasal biasa punun lawan jemu padang orang menompang di kampuangnya.
Sapanjang paringik jepit tuah, lai berpakai bamakan. Tapi dek pencilok indak memerek, urang nembayak dak bertando ragu lah badan manakoknya. Baluik serupa ulai udang disangko bisoju kala luluih dari tangguak santan tarameh diratoi. Alah sabelok dua belok, kinlah belok kesalapan meransu habis kopi lintang. Maka diputar kepala biduk badayuang ke Tanjuang Raya ke Padang Tapuang Lubuk Pudiang dalam wilayah Maropinang. Di kaca Pulau Bumi Aguang, kecuka belut Tanjuang Sati sabalah manak jubin Tuhan mio di ranah Mengkaulu. Mak mama lu sanak pendangar. Lah hampir bulan baca di siko bukit nan tinggi lah di daki lurah wakalori tajuni ke Padang Bararak Pulau Leso larimbo pagaralam. Kini ko lah tagak cando baruang-baruang bagabun nasuk ang mandodol masuk bakawin na latibo. Tandonya musim basudahi pulang ke kala baca tengkak. Lalu malapor ke kumandan induk samang Telaga Biru. Galeh dia tong salai-salai buku dicocok diakurkan. Boneh tinggal ampola tabang tinggal jarami pengisayan. Asianyo, lai tersiso untuk awak mak. Pagi kabaniah berpulangkan upah penjajah lah babaya. Alhamdulillah. Walau tak boleh padi jolong salibu walah deng kami sakadar dapat galu-galu pau bet tak sabarisua. Syukurlah jua pada Allah. Terima kasih wakil wacain. Dagang betulak anyolai menuju ranah Tanjuang Karang rantau Kalampuang Bayo. Dari nembayak palangkahan masuk nan elok kabajalan sinala lenggang barayunyo menuju rantau Tanah Lampuang. Oh ibu ngaku nak balik, tinggal aku dah non dimpo. Kalau dia ada buah kaul musim diarap ke balik lagi. Dek lama lambek di jalan 2 kali bensin bertambah makan kanjang di Maromeo. Kini lah lapeh Baturajo lah hilang Pulau Martapura masuk Kalaman Tanggul Lampuang. Sadang dia ayak oto menjalang ranah kota bumi tersilau parak ladang urang. Memutiah rono bunga kopi nan bak bintang di Tabualangi. Katagak janjang ketiga di salo-salo rumpun cangkeh sawa-sawa gagang lado milik malilik batang dadok tanam. Sanang rasanya dalam hati sajuak di dalam kiro-kiro kemusim gadang mukironya. Kalau dibanding jo pagar alam nan sama tu maharok kopi, disiko coki tigonokang mak. Nyampang tak jatuh buah kopi di cangkeh awak menyampai ko indak sahang memutih. Lah tibo di Tanjuang Karang disambuang oto pulau lai menuju ke Talang Padang. Manapek kalapawangah Minang Jaya merek restoran katik sinaro pimpinannya. Ikulah pengkalan anak dagang kabakeh hingga mencakam ke tampek tabang menumpu. Berito sayah batarimu kabajaleh dari Makati. Apalah kata beliau. Talalai sultan kata siun kereta baru berangkit. Manga tu kini baru tiba. Memutih nampak bunga kopi. Bukannya putih alung gadang salibu tumbuh pangkadahan. Tetagak janjang kaki 3 orang memilih hampo barik namboneh halamu berpulangkan. Sahanglah tinggal pengisaian sultan menampak jaraminya. Mendengar kabanan bakian tagajai nasi disuo ayam mato ditingadahkan. Aku katenggang kabau jalang rumput masyak kubangan tuhua kataruh badan kailang kesurut aso kemalu menggawik paruit maragigi. Kok marau dikecili mo raso maracak kudo pincang. Pasal langang toko walangau acuk dan tidak pecah talua entah ke tukang bareh saja. Si tapa Sultan Tanameh wali negari Sungai Batang sadang di kapal tak lanteh kono laraki betang pisang. Maka kecalak-calak gentiasah menanti tukang alun tibo sambil menunggu musim datang. Eloklah tagak di terminal. Usahalah cameh mama endanga. Dia pun hidup di terminal niat bayak langkah tak serong. Bukan to sepe dio jari, bukan mencecak jemang ngompas, tapi menjadi anak oto laki lapangkat adelia. Dimasuk ketika itu bakauni dalam rencana serensem sadang babuek kapaperi yalulahado panjang semato pelabuhan. Kok marapek kapal dari Jawa biarpun bukit barisan atau walimun Selat Sunda. Basasak calo perjalanan mencari posisi anak ke Padang. Kok dapet surang je berdua dibawa kalau ke oto. KLS di Buah-Buali, Kesari Gumarang Jaya, ANS Ubani sama saja. Nan pangka mendapat uang jariah komisi orang namukan PC istilah orang oto. Kalau mama nak tahu juga setantang rasaki berterima. Dapat 10 cek di awak potongan 10% tiket berundiang jorang kantua.
Iko menggalih ndak bapokok nan paralu pandai kampanye kecek duit boneh keluar. Adang disanjuang makan numbuak, adang diariak di bulalang mahalau bambek masuk luka nama masu awak indah. Santano buruan sedang jinak, pancuang ateh pakuak di bawah dikarek ikua kapalonyo karicih ditolong mambiakkan. Untuang dapet kumusi buliah alamat kemakan jetam busu rokok baraliah kaji samsu. Kok asaki sedang meninggi, basuo je orang bagak, tapujuak di orang cadiak, siko melonjak anak bayi. Disapo marah-marah, ditanyo babana-bana, beliau cendo bingung. Diambil kopor dirangguitnya, takasa wak diagonyo, taloncek kato dilipeknya. Inyo maluncua koloket surang diantara beliau berang. Lah latih tijang karimbo mak menggigit tunjuk maragigit. Bahannya wak. Menangih kumbang putih kaki bungo karateh tenggoi. Jangankan manih ke disasuk tangkai kawetnya malukui diramih parwit tabang juo. Di hari baganti hari, pakan tak kumpua jadi bulan, kinilah masuk bulan 3. Kadang ngau tak kaki limo membalih rundiang dalam pasar pecah beritu bakuliliang. Di metro sahang keluar. Kalian dak cangkela turun dan yengan kopinya labek gesteng pasalarami karintis kawalang mudia. Di bukit sorak lariwah di lurah badia malatih kalarotan di bolari menuju ranah Kotagung. Setibo badan nisiko melompek kateh parau lalu kayuah kesubarang menjalang nagari putih kamari galih di bau. Adapun dusun putih nangko kampuang pesisir pesawangan niliautan kebudiak utan kateh nyurimbo Nabi Adam kabaruah pulau Tabuhan. Nah banyak rantaunan baturui sikola baru basuonyo kampuang kadang bapasta indah. Sajak bumi mahatam turun, sajak langit basintak naik, alun ditampuah-tampuah hoto. Kalau lain dak dipitihnya haram dan jalan negari itu. Iyo juo bak kata orang, jauh jalan banyak dilihat, lamoy duit banyak dirasai. Alun dilihat lah dilihat, alun dirasai lah dirasai bakadai di batang tubuh. Dijujuang buntalan kain, disandang dasar kabau, tangan dan suok berjenjengan dan kida bababan pulau. Lalu berjalan beriang-iriang serupa orang pekuasi. Setiap rumah dinayai, di madangau sinan manggaleh, asahado orang bakumpua barang awak bapacobokan. Nangganjia pulau risiko mak bajo bali ndak jepitih doh. Tapi batuka barang jo barang bilangan secangkih-cangkih masih pandai lawak menilainya. Semakin banyak baju Bali, semakin barik baban pulang. Jo barang labu lajaleh, jo cangkeh beruntuang pulau bak pisau bamatu duo. Tapi kok maleset panasiran atau cangkeh jatuh harago, sinan betipeh badan diri karam sabel yang dimuaro. Nusanak pendengar. Dek sawah sepir yang bunta, bebondong pipi marauk baratwih malam namakan. Alun sampai sacotok surang kisai lapadi boneh hurang jarami tagak bertinggalkan. Kami berkiruk dari putih menuju ranah Kertabumi ke musim lado pulau lain. Letibo di Kertabumi mudiak taruh bukit kemuniang. Di siko dagang tersampangnya baranti mencari arah kamala belok diadokkan. Adapun sebalik bukit nangko daerah kopi Jumarica rang taninyo campur-campur. Jawa, Sunda, Ogan, Jorabang, Lampuang menjadi si pangkalan. Dagang dipaci orang awak indah ado sisi anggonya. Sajak nan dari toke kain taruh garabat kelontongan manggali rokok jatim bakau konolai balapau nasi. Kesabut dokter pinggir jalan sarjana anti sekolah inyo dukun tabib punio. Kaungkong babalik hari ke Japang barulang mandi ke Jawa sekali walum CBA juo tu makirong. Hari akai pasal di bukit pakan gadang urang nyorami bahimpun toke gadang-gadang. Barang langkuk cukup jinihnya kain batik bakabek-kabek barang dasar bakayu-kayu. Menguniang cendol baju gaun menyirah setelan anak-anak bak pisang masak separak. Tapi semantang pun bak itu mak. Dia diurang toko dan pindah awak menindak gemang takwi. Sebab rasa kialang untuk alang ulek daun makanan pipik syariat gitu bau sawo. Kinilah banyak nembak kandak 2-3 alah batanyo dilatak arago sedang elok diambil untuang ala kadar. Tapi mato jasa ruang dak sesuai punco jauh dak saupu buangan di sembarang di muko. Awak nempayah dek bapikek gatah kurang nanyinggoi mau pek rantiang cangkah dua. Tapi bana bak bantu nurang. Tumbuh sitawa tapi iya anyut cikarau kailiran. Diurang kapa nama laia di awak pulau nama jalan. Sebab alah dia itu. Kawan menjual laba-labu.
pokok murah harago taluak ke Cino membali kontan ke Jawa malam buat barang. Biawak modal lalu sampai tinggi ragu tepangkanyo di kudua pakuak ndek samang. Nan bak mengilang sepah tabu. Ayah di parah rang paladang kabau lajari hadek balenong di baru dado dikaluahkan. Hari Senayan kepajar bulan, Salasa kaugan limo rabaa ke kayu batu pakan kami di Gunung Katun. Jumahit di Baradatu satu walainya orang banji akik kebaliak pasabuki baitu sepanjang hari. Lah habis 8 belok, kinilah belok ke 9. Salah indak kadang ngalai lah sunyi rimbo di bukit baca babaliak ketuannya. Maku sarenteh dagang kepulang di jalan ranah Lampuang Tengah. Kajabuang ke Bandar Mas ke Simpang Josuka Dana malapeh Pulau Rusun Bungkuak masuak nagari Waitebu Kampuang Sekincau Pangabisan. Lai banyo. Bakaja lai mamata hindak mak biawak tajun dilalahnya karo barayun nanyo salah ari waran sua petang duo. Lalu babaliak ke pangkalan kalapau ketik sinarowetan di ranah Talam Padang. Di sikolah huncang di Pareso. Kabek-kabek pitih gadang disusun-susun wang karateh nareceh diumpu-umpu di silau pulau siso barang diadu je buku utang. Rupanya sesuai sejoma. Bak lubang bak penimbun kalah hindak manang pun tido payampok pulang aban untuk sekadar nanti makan. Kok kadikatokan ada bau juang lai pi utang 2-3 tersadai di kampung rintis pakai teteh orang Sunda. Tapi dempi utang mana maunya. Nambak buah di ujung dahan entah karareh entah indak alun dapet diarok mana. Nambah syukur kepada Allah. Lain dak sirah rapor di Lampuang tak sampai inggok bawangan. Nyampang kok pai dagang niswa. Tainda badan dari upek gunjiang-gunjirak di Palanta sampai ke kampuang pengulaknya. Alhamdulillah benar. Goodbye Minang Jaya. Sayonara Lampung Country. Thank you oh my boss. I am going to Bandung City. Bye-bye. Lehrege kayu di Lampuang beranju pipi tabang lai mencari batang labek buah. Tabang menyisiak-nyisiak langit babentan samoja kabui bagalui jawan hijau. Weh malayangnya malayok sudah meningginya marandah manapiak lalu manukiak. Tibo di hutan Pariangan netan di dalam kota Banduang. Kamari inggok mencakap di siko tabang baranti. Dunsanak pendanga kasadonyo. Lah jadi paringek dinantuo kabuah handai dinamudo. Kok tajaja isuak tanah Banduang inge-inge hidup di sana nitu nagari kota Kambang bungo menjadi pagajalan. Salorong bungo Kambang nantun rono elok tangkainya lamah pantang guyah larangan lungga buliah disembah dipatahkan buliah tiga calai-calai utang kaurang bongkasui. Namun sabantang pun baitu usah tadayo dek sirahnya ijan tak kicuah jawaunnya duri waracun minta darah lah banyak kumbang nan tak pulang. Nyampang napasu tayo kan naki nang gadang terturuikan alamai kerusak kebinaso. Pitih tandeh badan sansaro penyakit kumuh mainggoi. Di dunia gilo mengaluah dia kira intang jepatiak kan gurinda cabai api. Tapi dek mato palingan setan narako bapagalamang. Awak sepantun ayam gadang sadang nanggateh-gateh taji kukuak panjang bulu wakile. Mali anau minta sigai awih tibo pincuran tajun. Maku badarak darak tunggal iman babaliang-baliang perhatian parang ngabilih jemalekai. Namun syukurlah. Tapi tiba dia kemalatuih membayang anak gadih dan mengambek kaki ketalangkah. Tibo rasulnya mandehkan duang mailo tangan kata jambo tak ucap gadang musuh itu. Pun dia acuk yo pengasurau rajin madanga guru-guru. Walau pare manda ulunya larang pentangan letakana percaya mama tentang itu. InsyaAllah, tak kelar. Saya suat tak kalau diri ke merantau, diganjak ranggai ke Surambi mengecek badapun-dapun barundiang bamuti-muti bakato baliau masih itu. Ku iyo wang kebajalan, adu waris kaden turunkan pusat kurang tua-tua, apalah bunyi bidarannya. Kok mencancang tentu balandasa kalau mendidih bapak maci. Manggale iyo bapokok mencari pitih je pitih itulah rukun syariat. Tapi nam pokok sabana pokok nak bukanlah hamih nama taya sebab aratu menempa lalu. Bukan tu wang nama bilang sebab pitih menentang haji. Tapi tigo amanat kawaang paci itulah pokok nanusali. Nyampang kok lai tamakan. Kalau luak waang tak balacah kesamak takkan ini yang buyah dilawi ke jambatan. Manulah rukunan tigo. Pertama pandai bagawa jenam banyak. Tirulah hidup bulah bambu.
Masura buang carian urang, lah gadang banyak gunanya kok tuo waragu maha salodang tapakai jo. Tabiang sanang lurah barangin tanah di lerang kataduhan aka pun dapet berjunjuangan. Usah ditiru bak kiambang, iduit menyisih di nalangang, karapuang ngapuang tak anyut, karandam randam tak basah. Pucuk indah urek tak cukam gilo di pusah, yai dia sampai lalam pakai tagak. Dan kedua luruh je mana? Luruhnya dirantang tali, patahnya dimakan siku. Tagak alih duduknya waw rabah serupo ia gadang. Mengecek usah berutuh, berjanji usah pemutia di bari amanat dan kianat. Bayar lautang di narami, minta piutang di nalangang, menyawak usah mengaruahi. Dan ketiga nak lanteh tanangan. Urang basampan nawak baraki, kok lai menompang aruh ke samutibu di Subarang. Urang balari awak marangkak, kok paham jole kok jalan ke samu sampai jenam banyak. Batenggang di naruni nak bau baputa kecekin cia. Urang lalu awak kesuruh itu pentang laki-laki. Pangkanan dari sedo itu nak Tuhan dan usah dijarai, sumbayang jangan dilupakan. Itulah pasan kediri yang wariskan suak ke cucu dan. Menolak nusa nak pendangan. Dek takana pasan ranggai kato pituah bahamakan. Mako karano babareh secupak kurang bapiti sekupang ganok dipidiak malah matogale. Dan ente yang mudah di kami pokok ketek labonya gadang. Walau karakuk nambah jua buka siriah bawanyok kan itulah galih perhiasan. Di bali ringgit di rupiah, diborong galang balah rotan taruh kalontin ke peniti. Badukuah rantai bapilin langkuk sarato cincileter subang gewang baparmato. Lalu dibuat kotak segi ampik bakacau alih biludu. Duduk di kaki limo cino di pintu gerbang pasar kembang toke metasi awak kini. Bermulai galih dibokak di hari minggu masuk itu rami lah orang ilmu dia. Disapot tiap orang lalu digadi anak gadih-gadih narando tibo dahulu lalu bermulai berceramah dia kuliah perai. Iku elok dan itu rancak mode tak kalah dari toko. Cayonyo lamu kapuda pantangnya juaya garam je sabun tambah kilek. Elok memakai imitasi awak lagak arago murah siang yang kau bukan name antah kok tukang tapuah saja. Jika dipakai nanusali sio-sio utang kok tumbuh maimbau bala je penyakit. Itu dan kandak tukang todong penjamret je tukang pukau lah banyak kurang nanti gagau. Adapun di hari sehari nantun, ayah gadang hujan di ulu maluah cando bandar Sundai bangki sumarak banyak juga nan musim menanti hujan. Barakai doa nang kanduang kini basasa ameh-ameh kayun serupo pensi jamu atau kayu jua margigya. Alah sepakan dua pakan, dietong pitih jua Bali di silau barang nan tinggal. Nama nan numpang lawa sisi, nama nan kurang lawa tukuk barang nan duo betigo kan. Pitih di saku ado yo bertukar lagi margigya. Dari kawih kini ke meja segalicin dan minyak tanco. Lalaki sepatu hitam walaupun Bali di loak kulitnya made injapang tali impor dari Hongkong tapaknya buatan Bogor. Tapi kileknya laurabi mak berpikir langau menggoi. Takanak Sarawak Katerina pau sampi kakinya laweh maragang bagantiak yo. Akini ko mak hujan taduah kabut latarang ari elok angin salasai. Lah rasah pincalang di muaro melihat lawik tabarombak niat jati nak ke tengah menuju pulau tak batuan. Sabalah kaki dia ia takana buki narangagam sadang maratuk kapanesan menantiawan dari Banduang. Astagfirullah. Anak den baatu kini mungkin lakurih kurang makan sadang menangis minta nasi. Amaknya di rumah orang betenggang mandua bareh. Maka kaganti ubek taraga dikirim mesel jo paket mairi yang seputuak surek kilat. Elok-elok kandung di rumah doakan abang Barasaki iko ketando ini saja. Lalamu bakalamuan lah hampir 3 bulan panwah. Dikana di bandiang-bandiang dietong dibilang-bilang. Sajak sepakan 2 nangko antah apalah tu sebabnya ayah gadang sampan tanyu jauh bana susi jebali. Barang baru lah itu jua, barang lama, barang sua pucet, kilek, hilang cewangnya habis. Nenjilah bertambah kuda, rono nang kuniang laku labu, adonan hitam tedik garam. Dipujuk dia otak-otak, diumbuak beramah-ramah, dijual bermurah-murah, kurangan tidak namuah lain. Jangankan dia giah pokok, jual rugi, ram tak laku, basidakah orang tak niong disapuah pokoknya mahal. Ladi gungguang ku meripai, pindah hikin usuang kenyak serupa kucing meranak.
diangkui ke Pasar Baru, dibawa ke Ciamplas, ke Ciandia, ke Cikapunduang, ke Pasaci, Segeluici, lah sampai bagai ke Ciami. Hasianya Saroman Samu, Tauncang Gadang. Tak salah namo imitasi, mak, kinilah tasi berkepanjangan. Kalamarilah tasi lancar, kapatanglah tasi luncu, cako pagilah tasi agai. Kini alah tasi pulau barisuak tasi lakaka. Kasudahannya tasipakan kota ameh, tasisi kacau kan itu mi kesirah darah kota pak. Di padu suatu sanjo, bertigo kami sebondong makan nangin di alun-alun sambil bersantai cuci mato. Duduk di tembok ayam mancu sebalah rumpun putih yang hitam dipanggil tukang piterek disuruh mandi gambar. Selesai kami berkodak mau taji tukang foto. Beliau pandai maruok kecek lama tutuannya lasuah garah Sundanya pasiah puluh. Tapi baaban alah kahlu kecek patah lidahnya jaleh juo si BA pulau mukiro. Dek panjang otak-otak, dek tajam sudi siasek. Dapatlah jawab kekarangan tentang rasio tukang foto. Sajak dari Aragotus tel taruh ke film kelisenya sampai ke caro kaman cuci. Baik itu pun mengitar jarak mahatur ukuran lensa kode cahaya dalam ruang pabilo lampu memainkan penghabisan soal rasaki. Sadonyo dicurai dipapakan. Maka dikanar pikir-pikir, dino-ino dimanuangkan talinteh dalam pikiran nak mencuba jadi tukang foto. Astagfirullah, habis pita mak, abakah? Hah? Tapasuri kari curitu inggo iku dulu ah. Bisuk-bisuk disambuang puluh. Ajo maaf ko mah. Sebab kalau ditaruhkan juga, ko bisa mencapai sampai kaset ko. Tabung kuat bana mama ambaya. Sambuan lain ke Bali deh. Kan iya betul. Sebenarnya bukan membalik mak, tapi memulangkan pokok foto dan ubek kan pilih. Anda citu mak, permisi kami dulu, kami balik ke Jakarta. Assalamualaikum.